Imsefliden d temseflidin-nneɣ, imsehnayen d temsehnayin i yellan yid-neɣ, azul fell-awen, anṣuf yis-wen, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Neqqim jmiɛ s tsura tirga, tisura tirga d yiwet n tedwilt ukud ad temlilim yal ddurt, lawan-a ad nessefruy tirga-nwen. Ma yella tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Messenger, ad aɣ-d-teḥkum targit, ad neɛreḍ ad tt-id-nessefru, aql-aɣ da, mulac aql-aɣ dagini, i wakken ad awen-d-nini d acu d targit, d acu yeffren di tirga, d acu-tt tirga mxalfa, d acu-tt targit i iteffɣen, anti-d tirga. Ayagi irkelli d ayen ara nwali srid lakk lmasa n Numidya i yellan yid-neɣ srid s asawaḍ. Azul, lɛeslama-m a Numidya. Azul fell-am a Sonia, azul akk imsefliden i ɣ-d-isellen di yal tama. Mreḥba yes-sen, ass-agi ad d-nawi targit, targit ttargun akk. Tayen ad ttrajun irkelli, ḥaren melmi ara d-tɛeddi tedwilt-agi, axaṭer acḥal ayagi i ɣ-d-ssawalen, i ɣ-d-qqaren tirga, tirga. Tirga, nɛam. Nekni ad neɛreḍ ad sen-d-nefk tisefra n tirga akken nezmer, ur nessin ara, mais nitni ara ɣ-iɛiwnen, axaṭer nitni i yessnen ddunit-nsen amek tella. Amek tella. Nekni ad d-nefk kan ṛṛay-nneɣ, d acu, voilà, on va les guider. Ad ten-id-nawi s abrid, balak ur walan ara, balak nitni, voilà, nitni ara ifehmen acu-tt targit i yurgan. I yurgan. S tidet, yeqqar-as Farid Ferragi, a yemma urgaɣ targit. D lxir kan, nekni yal tikkelt mi ara yargu yiwen neqqar-as d lxir. Acuɣer? Acku nekni tikwal ayen i nettidir deg uzal i nettɛawad nettwali-t deg yiḍ, tikwal yella umihi neɣ un danger iteddu-d di ddunit-nneɣ, deg ubrid-nneɣ, yettwehhi-yaɣ-t-id Sidi Ṛebbi, yettak-aɣ-t-id di targit, nettwali-t dinna, i wakken ad nẓer d acu i ilaq ad nexdem, amek i ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Aṭas n wid, Numidya, ur ẓrin ara ar ass-a n wussan targit-agi d acu d lmeɛna-s, ma d agla d ayen i nkukra, d ayen i nugad ad d-yeḍru neɣ ad t-nexdem di ddunit-nneɣ i d-nettmagar, neɣ d acu i nesɛedda deg uzal i nettɛawad deg yiḍ, mkul yiwen d acu i d-yeqqar. Ihi d ayagi, nniɣ-d, i d aɣ-yessawḍen ad nexdem tadwilt-agi, ha-t-an usawaḍ ɣur-m. Qqaren-am targit, en fait, c'est la conscience qui se libère, hein. L'âme, elle voyage. Donc, ṛṛuḥ-nneɣ mi ara neṭṭes, yettruḥu anga i s-yehwa. En fait, yif ṛṛay-is ad yexdem akken i s-yehwa, anda yebɣa ad yeddu. Donc, d win isem-is nekni mi ara neṭṭes, mi ara yili, on a détaché ṛṛuḥ-nni, il se détache. Qqaren-ak, d win isem-is yella yiwen n lḥadit akkenni. Qqaren-ak, yeqqar-ak, deg win isem-is, mi ara teṭṭseḍ, taguni-nni am lmut. Anɛam. Donc, ad yeffeɣ seg-m ṛṛuḥ-nni, kemmini teṭṭseḍ, ton corps, il est immobile. Anɛam. Ur yettḥerrik ara ṣṣura-im, imi ṛṛuḥ-im, en fait, mi ara yili, voilà, ad iruḥ ad yettnadi anga s-yehwa leḥwayeǧ. Donc, il voyage, et c'est l'âme qui voyage. Anɛam. Et en plus, elle ressent, ṛṛuḥ-nni yettḥussu yiwet n la force akkenni, intensément, en fait. Et donc, en fait, et en plus, yettwali kullec, comme on dirait, on va dire en 3D, tfehmeḍ? Donc, il contrôle, kemmini, en fait, là, nekni, on contrôle plus rien, en fait. Tout est lâché. Mana tikwal, tikwal. Donc, ṛṛuḥ-im ad iruḥ ad yettwali. Tikwal ad tettarguḍ, mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad twaliḍ belli targit-nni d ṣṣeḥ. Nekkini deg yiḍ, acḥal tikkelt i yi-teḍra, ttarguɣ iman-iw ttnaɣeɣ di targit, mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad afeɣ xebceɣ akk iman-iw. Ur ẓriɣ ma nekk i ixebcen iman-iw, neɣ d wid ukud ttnaɣeɣ deg yiḍ. Daɣenni, tikwal ad targuḍ wid yemmuten, ad truḥeḍ, ad tedduḍ yid-sen, mi ara d-takiḍ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ amzun targit-nni teḍra-d, d ṣṣeḥ tɛaceḍ-tt. Yettusemma d acu-tt? Targit, alors, wid tella targit, ad d-tɛiwdeḍ akk ayen tesɛeddaḍ deg win isem-is deg wass, ayen iɛeddan dans la journée. Tella targit lɛali, d ayen i tettmenniḍ aussi, d ayen i tettrajuḍ di ddunit. Tella targit, d win isem-is, d amek ad s-neqqar le message s teqbaylit, s tmaziɣt? Izen. Les messages, en fait, c'est des messages. Izen. Iznan. Aṭas les messages. Iznan. Anɛam. Akka i s-neqqar, iznan. Iznan, ih. D iznan, donc, d win isem-is d Rebbi d-yefka lqedra-agi, yefka-tt-id bac akken ad aɣ-d-isken d acu-t ubrid ara nawi, en fait. Voilà. Donc, tlata, trois sortes de rêves, tlata deg-sent, donc, tella yiwet tin ad d-tɛawdeḍ acu txedmeḍ di la journée. Naɛam. Tinna nniḍen d ayen i tettmenniḍ. Tella wayeḍ d Rebbi m-d-iskanen abrid i ara telḥuḍ. Donc, c'est pour ça nekkni ad neɛreḍ ad nexdem, win isem-is, ad nefk ṛṛay-nneɣ ɣef targit n lɛebd. Ur nezmir ara, xaṭer netta i yessnen ddunit-is amek tella. Netta i tt-issnen, donc netta ara tt-ifehmen akteṛ-nneɣ, netta ara, voilà. C'est pour ça ilaq Naɛam. Akken, mi ara d-ḥekkun targit-nsen, ilaq ad tt-id-ḥkun i wid, yeɛni, yesɛan la confiance. Axaṭer ma yella ad tt-id-ḥkun akk i medden, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, umbeɛd ad texleḍ, ad yessexleɛ lɛebd-nni meskin yurgan, targit-is mken telha, wayeḍ ad s-d-yefk ṛṛay-is akka, wayagi akka ṛṛay-is. Donc, ilaq ad ḥadren mliḥ lɛibad ɣef targit, imi ara tt-id-ḥkun. Anɛam, tanemmirt-im, tanemmirt. Ad nɛeddi ɣer yiwen usiwel, azul fell-am, weltma Duslin. Allô? Azul, ɛeslama-m. Azul fell-am. Azul fell-am a Sonia, azul fell-ak wigad i d-yessemḥasen. Tanemmirt, tanemmirt. Allô? Oui, am d-selleɣ. Azul, ass-agi d tisura. A Sonia, nekkini ad am-d-ḥkuɣ targit. Anida baba, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut s 4 snin. Ad t-yerḥem Rebbi, nɛam. Yerḥem Rebbi. Umbeɛd, ttarguɣ-t très, très souvent. Ttarguɣ-t, anida tikwal yella wacu i d-yettak. Ur ẓriɣ ara, et pourtant, ṣṣadaqa, ttṣeddiqeɣ fell-as, kul ma ẓẓalleɣ, ttakeɣ fell-as ddɛawi. Qqaren. Acu m-d-yettak a weltma? Acu m-d-yettak a weltma? Llan tikwal, yecba Rebbi yettak-iyi-d tikwal iṣurdiyen, mais c'est des billets, mačči d ṣṣerf. I d-yettak le plus souvent. U yiwet n tikkelt, yefka-yi-d tlata, yefka-yi-d un mouchoir noir. Yenna-yi-d axem s afus-im. Umbeɛd nekkini, mi iruḥ, nekkini fetḥeɣ-tent, ufiɣ tlata tsura dorées, timdehbin. Tsura lhant mliḥ. Idrimen-nni d-yettak akkenni asmi yemmut meskin, est-ce que yesseḥsab aṭas fell-awen? Nekkini, ḥaca nekkini d gma. Yesseḥsab fell-awen. Seg wanda i yi-d-yeǧǧa. Parce que nekkini, c'était mon soutien, mon pilier, kulci d baba, ad t-yerḥem Rebbi. D'ailleurs, mi iruḥ, j'étais déprimée, il a fallu. Tisura-nni d lḥaǧa lɛali m-d-ifka, lḥaǧa lɛali m-d-ifka, d rrbeḥ i m-d-ifka. Tisura lhant deg win isem-is di targit. Donc, yesseḥsab, yefka-yam-d idrimen di tazwara, yuɣal balak kemmini tuɣal tfehmeḍ rrwaḥ-nni d-iruḥ di targit, yefka-yam-d win isem-is inzan-agi d-teqqar Sonia, lmessage-agi. Donc, tuɣal yefka-yam-d tisura. Tisura d lḥaǧa lɛali i m-d-ifka. U tamucwart, u tamucwart daɣenni di targit tebɣa ad d-tini un héritage, amzun akkenni yettkel fell-am ad tkemmleḍ, ad tɛiwneḍ deg usbeddi n uxxam. D wagi i d lmeɛna n tmacwart di targit. Anɛam. C'est vrai, ma nniɣ-d, d'ailleurs, très souvent, gummaɣ ad tettuɣ, gummaɣ, bon, yella wacu iɛeddan di lḥayat-iw, ad yiwwas akkagi a Sonia ad am-d-ḥkuɣ. Taqsiṭ-iw d tameqqraḥat. Mais baba, il était tout pour moi. Donc, mi iruḥ, ḥusseɣ aṭas, aṭas. Tella yemma ad teṭṭef Rebbi afus, mais mačči am baba. C'était mon confident, c'était kullec, kullec cerkeɣ-t yid-s. Mi iruḥ ad t-yerḥem Ṛebbi. Lḥaǧa lɛali. En fait, mi iruḥ, am ara yili yeɣli-d wedrar fell-am. Xef ayagi neqqar-aɣ ilaq ad iruḥ aussi, ad iruḥ bac akken ad txedmeḍ win isem-is le deuil. Axaṭer ula netta ilaq ad yesteɛfu di lehna. Ilaq ara tettruḍ, ilaq ad t-id-temmektiḍ d amekti lɛali. Akk ayen tesɛeddam irkelli. D lḥaǧa i d-yeǧǧa, c'est un bon héritage. Et vraiment, ilaq ad teǧǧeḍ ad yesteɛfu, xaṭer ula d kemmini ad tɣileḍ, ḥusseɣ am ara yili ur tebɣiḍ ara ad tserrḥeḍ. Tebɣiḍ ad yeqqim ɣer sidis-im. Ilaq ad teǧǧeḍ ad iruḥ. Ttwaliɣ di kul amkan n uxxam-iw, kul amkan tura kan anda qqimeɣ, ttwaliɣ lexyal-is, ttwaliɣ. Nekkni neqqar di targit ticki win yemmuten yettas-d, yettawi-d, yettusemma d ayen yelhan ad kem-id-immagren. Tamucwart am akkagi d-nniɣ, ccɣel yeǧǧa-yam-d un héritage, l'héritage mačči d idrimen. Yeǧǧa-yam-d lḥaǧa dinna deg uxxam, swayes ad t-id-tadreḍ, swayes ad tkemmleḍ. U daɣen ayen i m-d-yenna, ayen i m-d-yefka, tisura-yagi-nni, d am akken i d-tenna weltma-tneɣ Numidya, tisura ttellint lxir. Maca imi llant daxel umecwar-nni, yebɣa ad d-yini belli ad tesɛuḍ aṭas les dépenses, tayeg ur tebniḍ ara. Ɛass kan iman-im, u ilaq ad tḥadreḍ ad twaliḍ amek ara tṣerfeḍ. Akkagi, tanemmirt, ma yella tisura, tisura timdehbin, d ayen yelhan. Anɛam, Numidya. Leɛmer-im a Sonia. De toute façon, on aura peut-être un jour anda ara m-d-hedreɣ, anda wacu ara m-d-iniɣ s waṭas. Ncallah, sfeḍ imeṭṭawen-im, ncallah, ḥaca lxir ay yili. Teɣzi leɛmer-im. Aḥuddu aḥunu fell-akent. Teɣzi leɛmer-nkent, yeǧǧa-kent lehna. Ruḥ di slama Rebbi. A Numidya, aṭas deg-neɣ dagini nettargu wid yemmuten. Mi ara targuḍ win yemmuten, d acu d lmeɛna-s? Acuɣer xas ulamma ulac-iten yid-neɣ di ddunit, daymen ttruḥun-d ɣer ɣur-neɣ di targit? Ayɣer? Xaṭer wid yemmuten ruḥen, voilà, ǧǧan-aneɣ-d. Xaṭer nekkni, a Sonia, mi ara yemmet lbeɛḍ, nekkni ad nexdem kan win isem-is le deuil xef lɛebd-nni kan. Netta kan i iruḥen, ad nexdem, ilaq ad nexdem aṭas n lxedma bac kan ad nesfeḍ imeṭṭawen-nneɣ irkelli. Wamma nitni mi ruḥen, ǧǧan kullec ɣer deffir. Ǧǧan akk imawlan-nsen, arraw-nsen, ǧǧan ayen heggan di ddunit-nsen, ayen bnan. Donc je pense que ça doit être très difficile. Yewɛer lḥal, balak d anmi d-ttuɣalen, balak di targit. Ur neɛlim ara, nekk la Rebbi i iɛelmen, ma d-ttuɣalen di targit, am ara yili bɣan ad ɣ-d-hedren. C'est un moyen, akken ad d-seknen abrid ara netbeɛ, neɣ acu yellan, acu ḥwaǧen ar ɣur-neɣ. Akka, tanemmirt. Tanemmirt-inem. Ur ẓriɣ ara, weltma-tneɣ Duslin, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tkemmleḍ ad ɣ-d-tesleḍ i tedwilt di Facebook. S-iniɣ azul i weltma-tneɣ Zahya, lɛeslama-m. D'accord. Zahya, sexsi live, deg leɛnaya-m. Azul a Sonia, azul i Numidya. Azul, ansuf yes-m. Azul a weltma. Rǧu kan, efk-iyi dqiqa xaṭer. Ad m-fkeɣ dqiqa akkagi i wakken ad truḥeḍ ad tessexsiḍ. Uqbel ad tɛeddimt ar dagini, di leɛnaya-nkent, ssexsit live akkenni ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut ɣer dagi. Tanemmirt, tanemmirt-inem. Yexsi dayen? Ur yexsi ara, ad selleɣ iman-iw. Ad selleɣ-d iman-iw. Tura yexsi. Je n'arrive pas, ma ulac ad couper taɛawdeḍ-iyi-d, ad ssexsiɣ taɛawdeḍ-iyi-d. Anɛam. Je n'arrive pas. Akka, raccrocher tɛawdeḍ. Ḥbes. Raccrocher. Taɛawdeḍ-iyi-d, xaṭer je n'arrive pas. Ffeɣ si Facebook, mačči si Messenger. Ffeɣ si Facebook, akkenni ur d-teffeɣ ara ṣṣut. Sonia, bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ, ad selleɣ, rǧu kan, semmeḥ-iyi, ur ẓriɣ ara ansi d-yettuɣal ṣṣut-agi. Allô? Allô? Dayen? Ur ẓriɣ ara ansi d-yetteffeɣ ṣṣut. Nekkini ssexsiɣ live. Ur ẓriɣ ara Numidya ma yesɛiḍ live ɣur-m. Oui. Tesɛiḍ live, kkes live. Kkes akk live. Nekkini. Kkes Yeffeɣ live, nekkini ur sɛiɣ ara des téléphones. Kini sexsiɣ live. Narǧu, ad sexsiɣ, ad sexsiɣ yerkulli, ad d-uɣaleɣ, ad sexsiɣ, ad ffɣeɣ. Ulac, allô, allô. Allô. Nesla Sonia. Nekkini, sellem-iyi-d, ur ẓriɣ ara, ulac ṣṣut, ad ḥebseɣ, ad d-uɣaleɣ. Yella wi yellan, soit d apiratage, akka. Atan ulac ula yiwen da. Meɛna ad selleɣ, ur ẓriɣ ara anda i d-itteffeɣ ṣṣut-agi. Ad selleɣ i yiman-iw heddreɣ. Allô, allô. Nekk dagi ulac, Facebook yeɣleq. Anda nniḍen? Yettwazdeɣ. Neḥbes. Allô? Ur ẓriɣ ara amek i d-yettuɣal ṣṣut. Piratinaɣ neɣ d acu? Aql-aɣ dagi, srid. Allô? Ad s-d-nɛiwed i Numidia. Ur d-tsellem ara. Ur ẓriɣ ara d acu ay yeḍran. Selleɣ-d iman-iw double. Ur ẓriɣ ma tselleḍ-iyi-d. Anɛam. Tselleḍ-iyi-d akkagi? Anɛam. Tanemmirt-inem. Ihi, nniɣ-d, aql-aɣ srid. Tura ad as-d-ɛawdeɣ ad ceɛleɣ. Auxiliary in. Ad nẓer. Volume max. Max. Mmeslay-d kan ad ẓreɣ ma yettuɣal-d ṣṣut-iw. Kini, c'est bon. Akka, tanemmirt. Ihi, tura atan nqeɛɛed-d, asawaḍ ɣur-m, a Zahya. D acu turgiḍ? Mselxir a Sonia, mselxir a Massa Numidia, mselxir akk wid i d-ismeḥsisen. Nekkini, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ yiwet n targit, turgaɣ-tt même pas 15 jours ayagi. Lxir, ncallah. Asmi tisebɣa Rebbi lxir, ncallah. Nekkini zik ttarguɣ, asmi lliɣ, asmi d-sɛiɣ kan yiwen n mmi, ttarguɣ à chaque fois kecmeɣ ɣer tḥanut, ma yella ad syiɣ asebbaḍ, ad yi-d-yas, umbeɛd ur t-id-ttaɣ ara. Ad syiɣ amunṭu, chaque fois tettuɣal-iyi-d armi, ma akka meqqreɣ, armi décidiɣ d ayen ur d-rennuɣ ara xlaṣ, c'est bon. Tuɣal truḥ-iyi targit-nni. Mi ddiɣ yiɣmu, ttṛaǧuɣ yiwet tɣawsa, ssarmeɣ-tt mliḥ, urgaɣ-tt, tesɛa tasarut-nni ɣur-i. D'un seul coup, truḥ-iyi tsarut-nni, ad ttḥewwiseɣ, ad ttḥewwiseɣ, ad ttḥewwiseɣ, fell-as ur tt-ufiɣ ara. Teqreḥ-iyi mliḥ targit-nni, axaṭer nekk tirga-inu tteffɣent. Plusieurs fois ad arguɣ akka targit tetteffeɣ. Urgaɣ weltma terreẓ teffeɣ, urgaɣ la bague asmi ara zewǧeɣ, tarfiqt-iw tefka-yi-d la même bague i yi-d-yiwi wergaz-iw. Tinna n ddheb, tinna ṭṭfent tirga-inu mliḥ mliḥ. Mi targit-agi urgaɣ d tsarut, teqreḥ-iyi mliḥ mliḥ, teggumma ad teffeɣ si lxaṭer-iw. Tasarut ad ttnadiɣ. Tagi, yezmer lḥal acu i kem-iceɣben di ddunit-im, tebɣiḍ ad s-d-tafeḍ win isem-is la solution, ur s-d-tufiḍ ara ixef-is-nni qqaren. Acu-tt lḥaǧa i kem-iceɣben, ilaq ad tmuqleḍ ayen yellan di ddunit-im, ur s-d-tufiḍ ara ixef-is. Teqreḥ-iyi lḥaǧa, mačči ssarameɣ yiwet n tɣawsa essentielle di ddunit, d axxam. Tasarut mazal-itt-id uxxam. Nekkini, teqreḥ-iyi akk ay d axxam i d-ittaḥ ara, tqellqeɣ mliḥ, mliḥ, teqreḥ-iyi mliḥ targit-agi. Anef-as, yiwwas ad am-d-tuɣal targit nniḍen n lɛali, ncallah, ad d-fken tisura. Dɣa, ncallah. Tamezwarut, Zahya, tenniḍ tettarguḍ isebbaḍen, kul ass tettɛawadeḍ, kul ass. Mačči isebbaḍen. Ass-a ad arguɣ ad kecmeɣ ɣer tḥanut, ad qiseɣ isebbaḍen, i d-ṣebḥen ad ffɣen i ttaɣen. Umbeɛd daɣen, la prochaine fois, ad lseɣ amunṭu, ad qiseɣ di tḥanut, u ad ffɣeɣ ur t-id-ttaɣ ara. Ma akken i nniɣ-as umbeɛd, asmi s-nniɣ i yemma, tenna-yi-d a yelli, balak tibɣin-agi, dderya-agi tugiḍ ad d-ternuḍ, tenna-yi-d chaque fois ad tebɣuḍ, yebɣa urgaz-im ad d-ternuḍ, kemmini-as ur tbeqquḍ ara, jamais ad d-tawiḍ. Deffir, akka i tt-ḥesbeɣ, uɣal ur d-rniɣ ara sɛiɣ kan mmi-agi. Mi tasarut-agi, ssmana-agi, 15 jours-agi, teqreḥ-iyi mliḥ, mliḥ. Bṣeḥ a Sonia, lqecc-agi, mi ara teṭṭfeḍ win isem-is, une veste, neɣ un sac à main, neɣ taqendurt akka, qqaren-am-d dderya. Anɛam. Akka. Kul yiwen kan amek i tt-iɛac. Donc qqaren-am d dderya. Dderya, ça signifie belli tebɣa tin yurgan taqendurt ad tawi, ad tesɛu taqcict, tin yesɛa win isem-is, lḥaǧa nniḍen akka masculin ad t-id-yawi d aqcic. Nekkini, par exemple, nekkini, ouais. Amek? Allô? Nniɣ-am-d amanteau d aqcic. Nniɣ-am taqendurt d taqcict. D aqcic, ouais. Anɛam. Donc, ṣaḥ, isebbaḍen. Taqendurt, voilà, taqcict, donc leḥwayeǧ akkagi ilaq ad ttmuskten mliḥ lɛibad i tirga-nsen, axaṭer vraiment tcudd-d ɣer ddunit-nsen acu ttɛacen, ad tt-fehmen, ilaq ad nadin akkagi. Anɛam, d wagi i d lmeɛna neɣ amek ara tessefruḍ tirga. Nniɣ-d belli k isebbaḍen, mi ara targuḍ isebbaḍen, d argaz, d zzwaǧ. Nettat, imi yal tikkelt tkeččem ar tḥanut ur d-taɣ ara, yettusemma yakk uguren i tesɛa deg uxxam-is lakked wergaz-is, ur tebɣa ara ad tebru, ur tebɣa ara ad tɛiwed argaz nniḍen. D wagi i d isebbaḍen, tugi ad ten-tbeddel. Ma yella amanteau, am akkagi d-tenniḍ kemmini, tugi ad tesɛu dderya, xaṭer ur tesɛi ara littseɛ, ur tesɛi ara sani ara terr aqerruy-is, tesɛa yiwen n uqcic, teḥṣel yes, am akken i d-tenna Yumayna. Dɣa d ayagi, tebɣa ad truḥ ar wexxam, ad d-taf axxam nniḍen, u d ayagi i tt-iceɣben, daymi truḥ-as tasarut di targit. Sɛiɣ-tt, ṭṭfeɣ-tt deg ufus-iw, la première fois ṭṭfeɣ-tt, ufiɣ-tt. Umbeɛd d'un seul coup ziɣ-d truḥ-iyi tsarut-nni, ad ttḥewwiseɣ, ad ttḥewwiseɣ fell-as di targit, ur tt-ufiɣ ara, kkreɣ ṣṣbeḥ, teqreḥ-iyi targit, xaṭer akken am targit tteffɣent. Acuɣer? Il a marqué leɛqel uqerruy, tceɣɣeb-iyi, qqimeɣ, ur bɣiɣ ara ad s-geɣ aɣilif i yemma, xaṭer yemma tikwal tefra-yi-d akka, ur bɣiɣ ara ad s-tt-ḥkuɣ, mais nekkini teqreḥ-iyi, ḥusseɣ belli am akken teqreḥ-iyi, xaṭer ma teqreḥ targit fell-as, ad teffeɣ. Anɛam. Ncallah ur tettruḥ ara, d kemm kan i d lmexx-im i iceɣben aṭas. Lakin i tqellqeɣ. Ad tqellqeḍ aṭas, aṭas. Donc, ilaq ad testriḥeḍ akkagi cwiṭ iman-im, bac akken ad d-tuɣal targit nniḍen, bac akken ad twaliḍ. Wa m-d-iniɣ, am d-iniɣ daɣen a Zahya, d akken mi ara truḥ tsarut di targit, yebɣa ad d-yini belli d uguren i tesɛiḍ, mazal ur sen-d-tufiḍ ara tifrat. Ur tesɛiḍ ara tasarut ara yellin, makken i neqqar, am d-tefk tifrat i wuguren-agi-ni i telliḍ, u dɣa d ayen i tesɛeddayeḍ, i tettagadeḍ, am akken daɣenni tisura-agi i iruḥen di targit, d tisura, lukan ad tt-id-tafeḍ, xaṭer teṭṭfeḍ-tt deg ufus-im, umbeɛd truḥem. Ayagi d ayen ara iɣelqen abrid yakk i yiɣeblan, d ayen ara iɣelqen, makken d-qqareɣ, tawwurt i ukukru lakked tugdi i tugadeḍ kemmini, tugadeḍ medden ad profitin seg-m. Tugadeḍ ad ilin medden sexdamen-kem s waṭas, daymi i tettarguḍ aṭas tisura, u nessaram akkagi d-nnan Numidya ad d-tafeḍ tasarut-im i wakken am lhun wussan. Ncallah, zemreɣ ad d-rnuɣ yiwet? Aha kan. Mi yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi, ttɣimiɣ, mi timeddin, mi iɛedda lɛaṣer, argaz-iw ad issufeɣ ar berra, nekk ad ttruɣ. Ass-nni deg wussan n Rebbi ṭṭseɣ, urgaɣ, nekkni nesɛa akka axxam di tmurt, nesɛa akka ciṭuḥ n ṣṣur d amecṭuḥ. Serseɣ akka amadina, serseɣ taɛebbuḍt-iw fell-as. Urgaɣ baba, ad t-yerḥem Rebbi, ur nɛeṭṭel ara, akka 15 jours akken yemmut. Urgaɣ, iwet-iyi-d, rriɣ-as. Anɛam. Netta iwet-iyi-d, nekkini rriɣ-as tiyita-nni. Mbeɛd asmi ruḥeɣ ɣer limam, yenna-yi-d, a yelli, d aqraḥ i tqerḥeḍ imi tettruḍ si lɛaṣer akkin. Nniɣ-am nekkini targit ma ttarguɣ, tmarki deg wul-iw ur tt-tettuɣ ama i teqreḥ. Nekkini ur ẓriɣ ara nekk d acu-tt, nniɣ-as balak imi uɣaleɣ ur ttruɣ ara fell-as s waṭas, nniɣ-as balak ḍurreɣ-t, neɣ mi teqqim deg wul-iw, ayɣer i yi-d-iwwet, ayɣer i s-rriɣ. Balak baba-m mačči d tiyita i kem-id-iwwet, balak yessaki-kem-id ɣef yiwet n lḥaǧa, kemmini tjeɛleḍ d tiyita. Tiyita balak iwwet-ikem-id akka. Ala, iwwet-iyi-d akka. Ala, d tiyita di targit, netta iwwet-iyi-d, nekkini rriɣ-as-tt. S la manière s iyi-d-iwwet i tt-rriɣ, d tiyita, iwwet-iyi-d, rriɣ-as-tt. Qerḥ-ikem wawal-is uqbel ad yemmet, neɣ ala? Mačči, yella-d un conflit di tmeɣra gar akked uqbel ad yemmet. Ẓriɣ, semḥ-as bac akken ad am-yesmeḥ. Ini mačči nekk semḥeɣ-as, mi nekkini, mi yemmut, yemmut crise cardiaque. Ṣafi, ur newwi ssmaḥ, ur ɣ-isemmeḥ, ur s-nsemmeḥ. Nufa-t-in, tma, yakk, yemmut-in, nufa-t-in yemmut. Netta baba le jour yettɣimi weḥd-s, en isolement, ur iḥemmel ad iqeṣṣer, yettɣimi weḥd-s. Akken i d ɛeqliya-s. Ṣafi yemmut, nekkini teqqim-iyi deg wul-iw, yella-d un conflit gar akk yid-s uqbel ad yemmet, di tmeɣra. Ma qerḥeɣ-t, qerḥeɣ-t. Mi yemmut, ur s-semmḥeɣ, as-iniɣ, ur s-nniɣ a baba semmeḥ-iyi ɣef wacu i k-d-nniɣ. Netta mi yeqreḥ akken iḍurr-iyi, la vérité, nekkini ur sɛiɣ ara, d-usi-d ya di lbal-iw ad yemmet akkenni di lmumu-nni, d'un seul coup. Ur tebniḍ ara. Nɛam. Ur bniɣ, netta ur yebni ara fell-as, ur nebni ara f lmut-is. Nɛam, crise cardiaque, yella iɛac, ṣṣbeḥ nufa-t yessif, nnan-aɣ-d yemmut. Ṣafi, ẓriɣ balak, ara ma yella d msamaḥ, msamaḥ ara, neɣ. Iwet-iyi-d nekk rriɣ-as. Acḥal ayagi i turgiḍ targit-agi? 15 n yum kan asmi yemmut. La, netta baba yemmut en 2013 i yemmut. Deg tura twalaḍ acḥal aql-aɣ en 2021, même pas 15 jours akka akken yemmut, mi yemmut netta yurga targit-agi. I yemmut en 2013 i turgaḍ imaren. 15 jours akken yemmut urgaɣ-tt. D'accord. Donc, d acu as-d-tiniḍ, Numidya? Donc, oui, d lḥaǧa, ilaq ssmaḥ, ilaq ad tsemmiḍ isem-is, ilaq ad tsemḥeḍ bac akken ad tekkes akk ayen yellan akka. Mazal, axaṭer mazal laṣer n tedyant-agi gar-awen, mazal-it, yeɛni, netta ilaq ad s-tceɛleḍ tacemmaɛt bac akken ad tḍelbeḍ ssmaḥ ɣef yisem-is, ad s-tiniḍ i baba-m, ad s-thedreḍ, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi. Umbeɛd ad tuɣal akk ad tekkes targit-agi fell-am. Voilà. Ur d-tuɣal ara akk ar ɣur-m. Lmeɛna-ines mi ara tewteḍ, Wellah, win yemmuten wa kem-yewwet, ma temyewwatem di targit, ayagi yebɣa ad yili belli tella une personne, neɣ yella walbeɛḍ i yebɣan ad kem-iɛiwen, kemmini ur tesɛiḍ ara ccɣel laman deg-s, atan ad tdeggireḍ, maca ha-t-an ur ttɛeṭṭilen ara ad d-awḍen wid ad kem-iselken. Wagini i d-yusan di targit, neɣ baba-m ad t-yerḥem Rebbi, mi kem-yewwet di targit, yebɣa ad d-yini belli yebɣa ad kem-iɛiwen, yebɣa ad d-yas ad kem-isellek. Ha-t-a le secours. Kemmini imi tewteḍ, tewteḍ axaṭer ur tumineḍ ara aṭas. Nniɣ-am-d ad nuɣal alamma d wayen i d-nniɣ seg-llinna, d uguren i tettɛiciḍ di ddunit-im, d widak i la m-d-itteffɣen di targit. Mazal ur tufiḍ ara la solution les problèmes-inem. D wagi Uguren ur xuṣṣeɣ ara, Sonia. D widak, d ayagi i la m-d-itteffɣen, d ayagi i la m-d-itteffɣen di targit. Akken i d-nniɣ di tazwara. Akken i d, Sonia, akken i s-d-nniɣ di tazwara, iruḥ-d ɣer-s, amar yili yebɣa ad tt-id-yessaki ɣef yiwet lḥaǧa. Voilà, il est venu à son secours. D ayagi i d-qqarent tisura n tirga ɣef wayen yeɛnan widak i yettargun. Turgiḍ baba-m ad t-yerḥem Rebbi, yusa-d i wakken ad kem-yewwet, kemmini terriḍ-as-tt, d tagi i d l'explication neɣ l'interprétation, ayagi ara d-nini ɣef targit-agi i twalaḍ. Ha-t-an ihi. Yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa, ṣaḥit a Sonia, ṣaḥit a Massa Numidya. Ṣaḥit, tanemmirt-im. Kent-iɛin Rebbi, bon courage. Ruḥ di lehna, a tafat a Zahya. Ruḥ di lehna, ruḥ di slama Rebbi. Rabaḥ, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul a Rabaḥ. Allô. Azul, ɛeslama-k, amek tettiliḍ? Azul. Labas. Labas, i keččini, swal fell-ak. Wallah ma ẓriɣ d acu le sujet. Sujet, aql-aɣ ad nemmeslay d tisura n tirga. Isuma tessawleḍ kan berra usawaḍ. Aql-aɣ ad nettmeslay ɣef tirga. Ma yella tesɛiḍ targit, tebɣiḍ ad ak-tt-id-nessefru, Massa Numidya attan yid-neɣ. Azul fell-ak a gma. Azul fell-am a weltma, wac rakum? Aql-aneɣ. Allô. Yella lweqt. Allô, aql-aɣ dagi, ad d-nsel. Azul. Tettarguḍ a gma neɣ ala? Akk ttarguɣ. Tettarguḍ ur tceffuḍ ara. Ur ttarguɣ ara. Ur teṭṭer aksum bac. Ayɣer, ɛni ḥaca wid isetten aksum kan i yettargun? Xedmen les cauchemars, ih. Mačči les cauchemars i f-id-nhedder. Yella cauchemar, yella targit telha. Wa, ur ttarguɣ ara nekkini, wala ma Ah oui, ur teccuḍ ara. Tettarguḍ, non, qqaren-ak la nettargu irkelli. D acu, keččini ur la teccuḍ ara i targit-ik. Akk lɛibad akk ttargun, akka qqaren les scientifiques. Ah, ma cfuɣ, ihi, ur ẓriɣ ara. Ah, d acu, ur tecfiḍ ara. Ilaq mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ilaq ara d-teɣliḍ kan akkagi, ad d-tekkreḍ, win isem-is, s zzerban seg yiḍes-nni-inek, ilaq ad teqqimeḍ ciṭuḥ, ad teṭṭfeḍ yiwen n lweqt. Ad tiliḍ, yeɛni, ad temmektiḍ akk ayen yellan di targit. Ad tuɣal cwiya, cwiya, ad tuɣal ɣur-k. Ah, d'accord. Xaṭer nekk, wallah, ma ttarguɣ, wallah, ur cfuɣ ara, neɣ akken ma cfuɣ ara. Xaṭer targit, la, di ḥaǧa ttarɣa akk imendad-iw akk. La, ilaq, c'est un conseil. Xdem akkagi, ṣṣbeḥ. Oui. Ad teqqimeḍ akkagi ciṭuḥ daɣen, win isem-is di tguni, bac akken ad d-temmektiḍ, walu kan ad d-temmektiḍ yiwet n lḥaǧa kan akka, yiwet n tɣawsa, ad tt-id-temmektiḍ. Ass-nni akkenni, yiwet, azekka-nni snat, mbeɛd ad tuɣal ad tecfuḍ i targit-ik, mbeɛd ad ɣ-d-tsiwleḍ, ad ɣ-d-teḥkuḍ targit-ik. Tenniḍ-iyi-d, efk-iyi-d kan la date de naissance-inek, ad k-id-fkeɣ d acu, efk-iyi-d kan l'année de naissance-inek. Ass-agi d tirga. Ass-agi d tirga. Ass-agi d tirga. I d-tessefruy. Akka. Tirga, a weltma. Ad kent-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik a Rabeḥ, xaṭer lukan ad nebdu ayen nniḍen ad d-ssiwlen ɣef annect-nni. Ṣaḥit, ruḥ di lehna, ar tufat, nɛeddi ar usiwel nniḍen. Ay, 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 ttuɣ iman-iw. Alih, anda llan isawalen-nni? Wakay. Ihi, weltma-tneɣ Numidia, d acu-t lferq gar targit akked tirga mxalfa? D acu i d targit, d acu i d tirga mxalfa? Tirga mxalfa qqaren-ak. Tirga, akken i tt-fehmeɣ, tirga mxalfa. Mi ara yili tettruḍ di targit, tirga-nni, ayen tɛaceḍ akken di targit-im, yesqerḥ-ikem lḥal, akk ayen, leḥzen-nni akk yellan deg wul-im, ayen twalaḍ irkelli, ayen i tḥusseḍ. En fait, ad teffeɣ d mxalfa, donc targit-im ad tuɣal d lferḥ. Tella targit akkagi, a Sonia. Mi ara nettru tikwal, mi ara nettru aṭas, aṭas, en fait, azekka-nni d lferḥ ara ɣ-d-yawḍen. Anɛam. Aha, ncallah. U d acu lferq gar un cauchemar akked mauvais rêve? Tikwal ad targuḍ lḥaǧa, ad s-tiniḍ film d'horreur. Ah, am akken i wen-d-qqareɣ, nekkini ttarguɣ, xeddmeɣ la bagarre, ttenkareɣ ṣṣbeḥ, wellah akkagi d awen-d-qqareɣ, ah. Ad arguɣ, ijreḥ-iyi yiwen, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad d-afeɣ iman-iw jerḥeɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella ɛaca i usawen, mi ara nali, am akken i d-tenniḍ, ma tali ṛṛuḥ-nneɣ d asawen, i ttnaɣeɣ i usawen, ttuɣaleɣ-d neɣ d acu i d-iḍerrun. Ma yella d nekk i ijerḥen iman-iw, ttnaɣeɣ, xebbceɣ iman-iw, wissen. Les mauvais rêves, Sonia, les mauvais rêves, c'est les angoisses aussi, hein, les angoisses, le stress, ayen tɛaceḍ dans la journée, les ddunit-im ayen tɛaceḍ à ce moment-là. Donc, akk ayen ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ akka i lɛibad, ad sen-tiniḍ, voilà, yuɣ-iyi, sɛiɣ le problème-agi, sɛiɣ ugur-agi, ur tezmireḍ ara ad t-id-teḥkuḍ, ad t-teǧǧaǧaḍ kan deg wul-im, di targit mi ad d-yeffeɣ, donc c'est ce qu'on appelle le mauvais rêve. Après, le cauchemar, le cauchemar, c'est autre chose. Balak d ayen n diri, d ayen, amar yili qqaren balak d ccwaṭen-nni i d-yeskanen le cauchemar-nni. Donc, yezmer lḥal nekk akka i ttwaliɣ. Anɛam. Tanemmirt, tanemmirt-im. Ad s-nini azul i Kahina. Azul fell-akent, azul a Massa Numidia, ɛeslama-inem. Azul a Kahina. Azul, azul. Ɛeslama. Ɛeslama-inem, amek tiliḍ? I kemm a Kahina, tettarguḍ neɣ ala? Alḥemdulillah. Ah, ttarguɣ, la, ttarguɣ. Xedmeɣ les films d'horreur, kkaɛ. Yah, tettarguḍ ula deg wass. Wallah, vraiment, nekkini ttusuɣuɣ, des fois ttusuɣuɣ-d akka-gini, wallah lɛaḍim, ara. Ad qqimeɣ aggur sin et tout, ad arguɣ akka, ma ttuɣ-d alamma kkren-d imawlan-iw ad yi-d-ssakin. Ur d-ttakiɣ ara alamma d ayenni. Ah oui. Am iḍelli. Am lḥebs. Naɛam. Ur tteffɣeɣ ara si, am buberrak. Tessneḍ buberrak? Buberrak, ih. Voilà, akken yettaṭṭaf am buberrak. Après, ad ruḥeɣ ad d-kkreɣ akken, impossible, zeɛma la ssawaleɣ i yemma, zeɛma aql-i ad ssawaleɣ i baba. Netta di targit-nni wwḍeɣ-ten, mi nutni ur d-ruḥen ara yi-ɛiwnen, tfehmeḍ? Acu m-d-nniɣ iḍelli a Kahina? Acu m-d-nniɣ iḍelli? Oui, oui, c'est vrai, c'est le stress. Iɣeblan, aṭas. Iɣeblan, c'est très angoissé, en fait. Voilà, l'esprit-nni-inem, win isem-is, la tettkecmeḍ deg win isem-is, di lḥebs. Oui, oui, di lḥebs. Oui. Qebreɣ. Ah, qebreɣ, oui, oui, oui. Meɛna tikwal, non, oui. Ah, oui, oui, c'est vrai. Ttxalaḍeɣ ara, ttxalaḍeɣ ara, ur ḥemmleɣ ara, à part ma famille. Ma famille kan, c'est tout. Mon père, ma mère, mes sœurs, mes frères et mes belles-sœurs. Par ça, xas ɛedleɣ avec mes cousines, ḥemmlent-iyi, ḥemmleɣ-tent, tout ce que tu veux. Mais ɛeddi kemmini, par exemple, qqimeɣ akka di walbeɛḍ, or que ma famille, prête, ruḥeɣ zeɛma ad qeṣṣreɣ akka, ad ḍseɣ, ad d-ḥkuɣ, neɣ walu, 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 rien du tout. Qebreɣ iman-iw aṭas, aṭas. Oui, c'est vrai, Massa Numidya, c'est vrai. Ilaq ad tferḥeḍ iman-im, ad tɛaceḍ, ad tezhuḍ, ad izhu wul-im, lxaṭer-im. Ilaq ad teffɣeḍ akka, ilaq ur neffi confiance akkenni. Non, d ul-im, ul-im, mačči d tuffɣa-nni n ṣṣura-im yetteffɣen, ton corps, physiquement, tetteffɣeḍ, mais oui, mais moralement, moralement. Ad tferḥeḍ iman-im bac akken ad tferḥeḍ ton esprit, ton lâcher prise. Deg uxxam, oui, deg uxxam aql-i bien, deg uxxam bien, ad qeṣṣreɣ, ad ḍseɣ, heddreɣ sur tout, on parle sur tout. Avec mes frères, avec tout le monde. Heddreɣ, on parle sur tout, sur l'amour, sur les connaissances, sur les rencontres, tout ce que tu veux. Mais en dehors de ma famille, ah ouais, berra, non, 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 berra, non. Wallah, ma sɛiɣ confiance n lɛibad, exactement. Ad s-tiniḍ akk lɛibad xezzren-iyi-d, ad s-tiniḍ akk lɛibad yettɛassan, ad s-tiniḍ, wagi c'est un problème i yeḍran dans 2013, hein. Naɛam. Ḥkiɣ-as-t-id i Sonia, weltma, ça fait très longtemps, ḥkiɣ-as-t-id ar usawaḍ et tout. C'est le manque de confiance, c'est la trahison qui yerran akka-gini, Massa Numidya. C'est les déceptions, c'est les déceptions aussi qui m-yerran s abrid-agi, ma tettkukruḍ lɛibad. Une seule déception i iɛeddan fell-i, si tinna, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, yeɛni, ul-iw yeqfel, lmux-iw yeɣleq, tout ce que tu veux. Ad d-iniɣ akkagi, même ce qui, anɛam. Teẓriḍ a Kahina, ad am-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Teẓriḍ belli llan lɛibad d lɛali. Oui. Qqareɣ-as, qqareɣ-as, pourtant, qqareɣ, wallah, ar qqareɣ akkagini, ha. Qqareɣ, mazal lɛibad, llan, bien sûr, llan, ils existent. Mais ruḥ-d kemmini, nekkini akkagi, ad ruḥeɣ ad qerrbeɣ. Qqareɣ, nɛam, xedmeɣ formation, ça fait un an xedmeɣ formation, hein. Eh ben, le professeur-inu, il m'a remarqué, hein. Bon, sans me, c'est-à-dire, ma kan ad tzux, wid ara tzux-neɣ, xedmeɣ bien, wwiɣ-d une bonne moyenne, diplôme-inu wwiɣ-t-id s liḍelli, taqdir très, très, très bien et tout, hein, parce que c'est écrit en arabe. Et tout. Umbeɛd, mais le professeur, ifaq, il tu fais pas confiance, c'est-à-dire, ad qeṣṣreɣ akkagini avec les collègues, sɛiɣ des collègues pourtant ɣran, c'est des médecins, les psychologues, tella yiwet d lqabla, tout ce que tu veux. Ils sont instruits, très instruits et tout. Nani, nana, ad qeṣṣreɣ yid-sent, ad hedreɣ yid-sent. Mais yenna-yi-d, remarquer-kem que tu ne fais pas confiance à quiconque dagini. Voilà. Il m'a remarqué, il me l'a dit. Oui, c'est vrai. Mais c'est vrai. Mais c'est qui tfaqeḍ. Il était comme ça, yenna-d, walaɣ-kem tettaḍsaḍ, tettqeṣṣireḍ yid-sent, tout ce que tu veux. Yenna-d, mais tu essaies de te retirer à tout prix. Là, c'est vrai. Eh ben oui. Voilà, professeur-inu ifaq-iyi. Tanemmirt. Voilà, voilà. Tanemmirt-im ihi. Massa Numidya. Nɛam. Nɛam, tanemmirt-im a Kahina, targit-im attan teẓriḍ ar wacu i d-tcudd. Ilaq ad tekkseḍ, ad tekkseḍ akukru. Nɛam, ilaq ad tekkseḍ akukru, akken ad tqeɛɛed. U ad teẓrem belli melmi i nettargu nxeddem les cauchemars aṭas, ticki i neṭṭes, umbeɛd nekni nserreḥ iman-nneɣ, les muscles-nneɣ bdan, ma akken neqqar, ssaɛfuyen, allaɣ ad yebdu am ukuntur ad iḥetteb. Imir-nni i nbeddu nxeddem les cauchemars-agi-nni. Nekni zik nefreḥ, zik nenna-yas mi ara tecfuḍ, xaṭer akkagi ɣ-d-nnan, nnan-d ma tecfuḍ i targit, yettusemma targit-agi prémonitoire, yettusemma ayen i turgaḍ ad yeḍru. Ma yella ur tecfiḍ ara, yettusemma d cciṭan i d-ikecmen i wakken ad yelɛeb deg uqerruy-im, deg wallaɣ-im, mačči nekk i d-yennan, ah. Akkagi neẓra, akkagi i nesla. Ihi, ayagi d ayen i d-nnan, nekk ad awen-iniɣ ala, ulac deg-s. Ma d agella turgam lḥaǧa, umbeɛd tecfam fell-as, yebɣa ad d-yini belli tedduqsem-d, tukim-d di lweqt-nni deg tettargum, daymi tecfam ɣef targit-nni. Tagi d lmeɛna-s. Ẓriɣ ara Numidya acu ad d-tiniḍ deg wannect-a. Même les rêves-inu, les rêves-inu, des fois, c'est des rêves, allô ? Anɛam. Oui, oui, oui. Allô ? Des fois, les rêves-inu, c'est des rêves, c'est-à-dire, par exemple, d ayen xemmeɣ, et par exemple, am zznezla-agi iɛeddan, urgaɣ akken i tɛedda zznezla. Ad akken i nella deg uxxam aqdim, parce que nbeddel axxam tura, akken i nella deg uxxam aqdim. Les buffets, parce que lbifiwat-nni-nneɣ yellan deg winna, deg uxxam aqdim, nṣubb-iten-id akk ssar-agi. Umbeɛd-ik, akkenni, zznezla-nni mi tɛedda deg uxxam aqdim, lbifiwat-nni llan dinna. Mais les vases, les vases yellan deg uxxam-agi, nouvelle maison, am akken c'est des nouveaux vases. Wwin-ten s axxam aqdim. Umbeɛd kan s-neqqar ɣiwlet, ɣiwlet, zznezla, ad neffeɣ. Umbeɛd akken yiwen les vases yeɣli-d akkagi fell-i, yeɣli-d fell-i ar yimi-w. Yimi-w, umbeɛd la yi-d-qqaren, yak ur kem-yuɣ wara, ur kem-yuɣ wara. Nniɣ-as ala, yeɣli-d fell-i lvaz-agi-nni, nniɣ-as iḥuza-yi-d, meɛna ce n'est pas grave. Nniɣ-as c'est pas grave. Nniɣ-as lukan ad neffeɣ ar ubrid ukerrus akkenni, meḥsub ur yettaɣ walu. Wagi c'est-à-dire, Uqbel ad taweḍ, twalaḍ-tt uqbel ad taweḍ zznezla-agi. Ala, tewweḍ-d, tella tɛedda zznezla-agi n Bgayet, n sendiḍelli akkinna. Neɣ turgaḍ-tt uqbel ad tɛeddi, neɣ après mi tɛedda? Aha, armi tɛedda, armi tɛedda. Armi tɛedda. Donc, c'est les angoisses, Kahina, c'est les angoisses, ilaq ad, uqbel ad teṭṭseḍ, ilaq ad tesmuzgteḍ i la musique-nni très douce. Oui. Am tin n yiḍelli. Oui. Akken leɛqel-im ad yuɣal ad yertaḥ, بعد ما teṭṭseḍ, tu vas dormir avec des nouvelles ondes, en fait, des nouvelles énergies, des nouvelles pensées. U daɣenni, Kahina, un vase igerrzen di targit, yebɣa ad d-yini yiwen aḥbib neɣ taḥbibt, yiwen i tessneḍ ara yemmten. Ur ẓriɣ ara ma yella turgaḍ. Un vase, un vase, un vase, anɛam, lvaz igerrzen. Ma yella turgaḍ ayagi uqbel ad temmet. Iḍelli yemmut yiwen yettili-ya. Ih, wagi. Ad t-yerḥem Rebbi, mi ara targuḍ lvaz igerrzen, yettusemma c'est une perte, donc c'est une annonce, ad yinin belli ad yemmet yiwen neɣ yiwet tessneḍ. Wallah lɛaḍim, iḍelli il y a eu un enterrement n yiwen nessen-it, exactement. Un peu de la famille, mais loin. Mais quand même, atan akka d-tenniḍ. Hatan d acu i d-yeqqar lvaz. Tanemmirt-im a Kahina, nɛeddi tarusi. Une minute, Sonia, il y a un autre rêve, un tout petit rêve daɣen. Ad cwiṭ yesma la nouvelle maison, akken di tebḥirt, wala sin yetbiren. A Kahina, semmeḥ-iyi. Tura ma tfukkeḍ-t-id akk ass-agi, ur tettuɣaleḍ ara s lexmis i d-iteddun. Nniɣ-d cwiṭ i d-tusiḍ. Aql-aɣ mazal ad d-nettuɣal, ma ulac akka. D'accord, d'accord, Sonia, tu as raison. Tanemmirt. Ass nniḍen daɣen ad d-neḥku deuxième rêve. Lxir, ncallah. Tanemmirt-im a Kahina, tikkelt nniḍen. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة, beaucoup, beaucoup. Merci, ar tufat. Ar tufat, ad s-iniɣ azul i Anya, azul fell-am a Anya, lɛeslama-m. Azul a Anya. Kahina, ma ulac uɣilif ad teǧǧ amkan-is. Anya, ad s-iniɣ azul. Azul a Anya, lɛeslama-m. Allô, allô. Allô, azul fell-akent a Sonia, azul, ɛeslama. D yakk tigad d-ismeḥsisen. Azul. Azul a Anya. Azul a Miss Numidya. Azul akk fell-awen dinna. Azul, ɛeslama. Donc, Allah yesselmek. Donc, sɛiɣ snat tirga. Lxir, ncallah. Ncallah. Tella yiwet tergit, tettuɣal-iyi-d souvent. Ccɣel ad qqimeɣ kan akka, yiwwas qqimeɣ i targit, yiwet akken n tiɣilt. Allô? Anɛam, kemmel awal. Yiwet n tiɣilt, ttmuquleɣ ɣer igenni. Ttmuquleɣ ɣer igenni, après walaɣ Lkaɛba Ccarifa. Walaɣ-tt akkenni ccɣel tettebruruq, selleɣ i Leqran daxel. Même pas diɣen un mois, muqleɣ ɣer igenni, walaɣ-tt. Anɛam. Aǧu kan dqiqa, Anya, as-iniɣ i Maruca, ma ulac uɣilif ad texsi live-ines, aɣ-d-sel kan dagi, xaṭer yettuɣal-d ṣṣut. Tura? Tura igerrez. Qqim yid-neɣ, azul fell-am. Kemmel awal-im a Anya. Anya. Kemmel awal-im. Turga, d acu turga di Lkaɛba? Urgaɣ Lkaɛba Ccarifa, nniɣ-am walaɣ-tt akken qqaren akken Waɛraben bi abha ḥulla, tettebruruq irkelli. Qqleɣ ɣer igenni, ttwaliɣ tettebruruq, qqareɣ ya subḥan Allah, akka i tga Lkaɛba Ccarifa. Yerna yetteffeɣ-d diɣen deg-s Lqur'an Lkarim. Même pas diɣen un mois, ur yewwiḍ ara. Akken urgaɣ muqleɣ ɣer igenni, walaɣ diɣen akken i Lkaɛba Ccarifa. Après tḥeyyer-iyi aṭas tergit-agi. Ulac uɣilif, tura ad tt-id-nessefru. Tura ad tt-id-nessefru, tura ad tt-id-nessefru. Akken zwir da Numidya. Sɛiɣ diɣen yiwen lɣib nniḍen. Arǧu, arǧu, yiwet yiwet. Yiwet yiwet. Yirbeḥ. Nniɣ-am, bɣiɣ kan nekkini ṛṛay-iw d acu i ttwaliɣ di targit-agi n Mekka, ayen i ttḥussuɣ yerna ayen yellan. Yezmer lḥal, akken i d-nniɣ, mačči d Ṛebbi nella, nekkni aql-aneɣ d lɛibad am kenwi, am nekkni. Yezmer lḥal, tawni-s s Lkaɛba-nni i twalaḍ deg yigenni, en fait, tettẓallaḍ kemmini? Ttẓallaɣ. Tettẓallaḍ, taẓallit-im tebɣiḍ tellement ad taweḍ ɣer, ad tt-id-iqbel Ṛebbi. Donc, voilà, tu l'as fait sincèrement, en fait. Ad txeddem, ad tẓallaḍ seg wul-im. D lmend isken Ṛebbi, win yettmes deg igenni, Lkaɛba yettirriqen akkagi, d lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa yelhan. Donc, taẓallit-im, nekk d ṛṛay-iw. Haka, Sonia. Ṛṛay n Sonia, Lkaɛba d amkan i d-yessemlalayen imdanen i yebɣan ad qerben ɣer Sidi Ṛebbi. Kif win yebɣan ad iruḥ ɣer lǧennet, yettruḥu ɣer Lkaɛba, xaṭer d winni i nettwali amzun akkenni d winna i d amkan n uxxam n laxert. Yettusemma kif win i ixedmen kra, ma yella iwala Lkaɛba deg wallaɣ-is, mačči di targit, wid yessaramen Lkaɛba-yagi irkelli, amzun d widak i yebɣan ad ruḥen ar lǧennet. U ma yella twalaḍ Lkaɛba di targit, yebɣa ad d-yini belli uguren i tesɛiḍ atan ad ruḥen, ha-t-an ad d-yas usirem di tudert-im, aṭas n tewwura i yellan ttwaɣelqent, ccɣel laman, Lkaɛba d laman. Mi, acuɣer i d-zwareɣ, nniɣ-d d axxam yesɛan tisura d asawen, lǧennet, axaṭer lmumnin irkelli ttruḥun ar dinna, acuɣer i ttruḥun? Qqar, ttruḥun iwakken ad ssirden iɣsan-nsen, iwakken ad ḥulfun belli atan Ṛebbi iwala-ten-id, d axxam n Ṛebbi, nessawal-as axxam n Ṛebbi. Akka, i ma yella twalaḍ Lkaɛba di targit, yebɣa ad d-yini belli tettnadiḍ la sécurité, tettqellibeḍ ɣef laman, tettnadiḍ yiwen ad iḥareb fell-am, xaṭer tesɛiḍ tugdi. Aṭas i tettagadeḍ. Voilà, d ṣṣeḥ. D ayen yellan. Ihi d ayagi yellan, d ayagi i d lmeɛna n targit, mi ara twaliḍ Lkaɛba, tesmuquleḍ ɣer Lkaɛba di targit. Wis sin? Ad d-rnuɣ yiwen, wis sin. Wagi melmi kan i walaɣ tirgit-agi, am akken-nni qqneɣ snat n sneslat n ddheb. Yiwet yura fell-as yisem n yelli, Yisem belli après leḥḥuɣ, tmuger-iyi-d akka tmeddakelt-iw, mačči dagi deg uxxam-iw, deg uxxam-nneɣ, tenna-d aya meqqar, tenna-d kkes la chaîne-nni, kemmin aql-ikem les chaînes-nni snat, kemm aql-ikem tettedduḍ à la ville, am tent-akren. Après din din dduqseɣ-d. I tnafa. Anɛam, lxir ncallah. Numidya, d acu ad d-tiniḍ ɣef ssnasel? Nekkini lḥaǧa n ddheb, lḥaǧa, les bijoux akk, wigi-tni yellan akkagi matériel, enfin wigi. Tout ce qui est bijoux akk, surtout ddheb, ddheb d ayen ɣlayen. Donc qqaren-ak, qqaren d iɣeblan. Anɛam. Ur ẓriɣ ara ma yella kemmini tesɛa yelli-m iɣeblan en ce moment neɣ ala. Ala, meẓẓiyet, tesɛa 6 ans. Kemmini turgaḍ, turgaḍ teqqneḍ ssensla-agi-nni, neɣ qqneɣ snat ssenslat, yiwet d yisem n yelli Anya. Anɛam. Xas ulamma qqaren idrimen, waqila Numidya i d iɣeblan, ma targuḍ idrimen, yefka-am-d yiwen idrimen di targit, yettusemma d les problèmes, d lehmum i nettnawal. Daymi qqaren diri ad targuḍ idrimen, diri ad targuḍ daɣenni assaɣen isfiyen neɣ tuzuft, xaṭer wigi ttawin-d lehlak lakk lemḍerra. Ma yella ssensla n ddheb di targit, deg widak i yessefruyen tirga, qqaren belli tabaɣurt, c'est la richesse ara d-yasen, c'est une, amek ad d-nini, idrimen ara d-yawḍen d'une façon inattendue, xaṭer ma yella tettufriḍ, tesɛiḍ uguren, tesɛiḍ les dettes, tesɛiḍ ṭṭlaba, ha-t-an snasel-agi-nni n ddheb i turgaḍ usant-d i wakken ad am-d-inint ur ttɛeṭṭileḍ ara ad tefruḍ ṭṭlaba-inem, ad tefruḍ les dettes-agi-nni-inem, u daɣen ha-t-an ad d-iteddu rrbeḥ ɣer ɣur-m. Ha-t-an, deg wayen yeɛnan Ncallah ya Rebbi. Voilà d acu i d lmeɛna. Tura ur ẓriɣ ara snat snasel d acu yebɣa ad d-yini, nekk ẓriɣ kan yiwen. Un collier en or, sensla n ddheb, tagi i d lmeɛna-s ticki i tt-turgaḍ. Ad tekkseḍ. Ha-t-ayen. Tanemmirt-nkent. Tanemmirt. Massa Numidya. Tanemmirt-nkent, afud igerrzen. Tanemmirt. Afud igerrzen. Ǧǧiɣ-akent lehna. Ruḥ di lehna, ula iḍ ameggaz, ruḥemt di lehna. Ruḥ di lehna, Anya. Ar tufat, ad s-iniɣ azul i Maruca, lɛeslama-m. Yesselmak, mselxir fell-akent. Azul, di tazwara. Mselxir, azul fell-awent. Azul, lɛeslama-m a Maruca, amek tettiliḍ? Yesselmek, amek tettilimt, ça va? Labas, i kemmini, ur kem-yuɣ wara? Lhir, ça va, ḥemdullah, ça va, ḥemdullah. Lḥemdullah, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ihi kemmini, d acu-tt targit-im? Kini tirgati-w nekkini d izerman. Ay, ay, ay. Izerman, izerman. Wasmi mecṭuḥeɣ ttuggadeɣ. Ur ḥṣiɣ ara seg d lxuf-im i ten-ttuggadeɣ, s wacu ten-ttarguɣ. Amek i tettarguḍ izerman-agi? Ttarguɣ-ten, ttarguɣ-ten. Amek i ten-twalaḍ? Tikkelt kkreɣ ttqellibeɣ-ten sdaxel umeṭreḥ. Bga Rebbi, bga Rebbi tttuciɣ-ten. A yemma, yemma, ṭṭsen yid-m. Wallah. Dagi, xilla-ya. Mayu sin-agi ɛeddan kan, urgaɣ, walaɣ zeɛma xayi targit. Zermen cctila tamgerḍ-is d azuran mliḥ. Ehe, d azuran. Dqiqa kan akka. Dqiqa, iɛedda-d uqjun. Ḥacakum, yejbed-it-id. Yejbed-it-id zdaxel uqejjiḍ, yewwet-it ar lqaɛa, waḥed tlata iberdan, tlata tiyitiwin, yenɣa-t. Anɛam. D acu ad d-tiniḍ a Numidya? Ur ẓriɣ d albaɛḍ i yi-ikerhen, ur ḥṣiɣ, ẓriɣ izerman, normalement d ayen, Azrem d ayen n diri di targit. Nniɣ-am iṭṭef-it-id uqjun-nni, yenɣa-t, yenɣa-t zdat-i. Anɛam. D acu yebɣan ad d-yini, d acu tfehmeḍ di targit-agi? Targit-agi, nekkini fehmeɣ-tt, aɛdaw, izerman d iɛdawen. Qqaren d lḥaǧa, voilà, d iɛdawen. D acu, iqjan. Nusi d iɛdawen, mais en fait, kemmini mi ara yili tesɛiḍ xir la iɛdawen-agi i yellan, llan wid i tufiḍ izerman i tufiḍ deg usu, yezmer lḥal d iɛdawen i kem-iqerben, d iqriben-im. Wigi bu ssuq i mayya, asmi mecṭuḥeɣ. Usu. Wigi bu ssan-agi anda t-id-ijbed uqjun-agi, neɣ melmi kan waḥed ccehṛ-agi. Tura ya Rebbi, deg wass-nni mi urgaɣ targit-agi, yejbed-iyi-d uqjun-inu, rtiḥeɣ. Tura ad nemmeslay. Kemmel-as-d kan, Numidya, d acu? Nekkini ṭṭfeɣ kan azrem, ṭṭfeɣ usu, ṭṭfeɣ belli kemmini d tameṭṭut, u dɣa tlata les éléments-yagini i walaɣ bac akken ad am-d-sfehmeɣ d acu i d targit n uzrem. Kemmel-as-d kan a Numidya, efk-as tamuɣli-m, mbeɛd ad s-d-fkeɣ nekkini. Akken d-nniɣ a Sonia, c'est vrai que c'est une, mi ara nergu lḥaǧa, kul yiwen amek i tt-yurga, amek i tt-iwala, en fait. D almi d-nniɣ, nekkini ad arguɣ azrem, ɣur-i d-itteffeɣ ara targit-iw, ur tt-id-nessefruy ara akken ad tt-id-ssefruɣ i tagi, i weltma-tneɣ-agi, neɣ i kemmini. En fait, ça a beaucoup de signification pour chaque personne. D almi i s-d-qqareɣ, izerman-agi tufa i d-isekfel uqjun-agi deg wusu. Ma yella, voilà, iɛdawen-agi-ines atnin d iqriben. Acu, yella win ara ten-id-iskeflen, winna d aɛdawen nniḍen. D win isem-is da, yezmer lḥal aqjun, yezmer lḥal ad yili c'est un protecteur akken i taɛeṣṣa. Yezmer lḥal usta di targit ad am-d-ibeggen amar yili aɛdaw-im. Anɛam. Voilà. Ça dépend la situation amek i twalaḍ di targit. Tanemmirt, ur ilaq ara ad sexdem confiance. Yezmer ad yili d yiwen di twacult-im i yellan d azrem. Ilaq-am ad tbeɛdeḍ fell-as, xaṭer aṭas n wuguren. Amek? D aɛdaw nniḍen i yellan d azrem, akkagi. Amek, acu d-nniɣ? Isem-is, nniɣ-am, yezmer lḥal zeɛma ad yili d aɛdaw nniḍen i yellan d azrem. D aɛdaw, anɛam, anɛam. Beṣṣeḥ azrem-agi i twalaḍ ɣef wusu-inem, yezmer d kemmini i yettagaden, nniɣ-d belli azrem, am akken i d-tenna Massa Numidya, d ayen i d-icudden ɣer yiɛdawen. Ma twaliḍ azrem, ad yili lehlak, ad yili ccwal, neɣ ad yili lmut. Aɣ-yemneɛ Rebbi. Akka? Umbeɛd, kemmini tenniḍ-d azrem-agi twalaḍ ɣef wusu-inem. Kemmini d tameṭṭut, xaṭer yemxalaf ticki d tameṭṭut i yurgan azrem neɣ d argaz. Kemmini d tameṭṭut, imi twalaḍ azrem-agi ɣef wusu-inem, yebɣa ad yini belli tettagadeḍ tuzuft, ama ahat tettagadeḍ ad tesɛuḍ dderya nniḍen, tenniḍ-as dayen berka, iɛum-iyi, nekk ur ḥwaǧeɣ ara. Tettagadeḍ ad iqerreb wergaz-im ɣer ɣur-m, am akken daɣenni i tettagadeḍ ad ilin uguren, akka, deg wayen yeɛnan tuzuft. Tugadeḍ ad ihudd wexxam-im, tettxemmimeḍ aṭas, aṭas, u daɣenni, akken i d-yenna wergaz-im, ih, kemmini ur tesɛiḍ ara awal, ur tesɛiḍ ara ameslay, yettusemma ayen i tettidireḍ deg uzal, d ayenni i tewwiḍ ɣer targit, imi ara twaliḍ azrem ɣef wusu, d ayagi i d lmeɛna-s, ilaq-am ad tɛasseḍ iman-im, ur xeddem ara aṭas confiance, ilmend imi azrem d aɛdaw, am akken i d-nenna. Tanemmirt-im. Atan d acu walaɣ nekkini. Ṣaḥit a Sonia. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Maruca. Ruḥ di slama-inek a Rebbi. Ar tufat a Maruca, nɛeddi ar usiwel nniḍen. Wiza, azul fell-am. Azul a Sonia, azul fell-akent. Azul a Numidya. Lɛeslama-inek. Azul, a xti Lkaɛba, afud ameqqran ɣef wayagi i txeddmemt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya, aql-aɣ dagi lmend-nwen. Nekkini iḍelli kan, urgaɣ yiwet targit, ẓriɣ tefsut. Urgaɣ zeɛma tusa-d yiwet ɣer ɣur-i, tesnɛet akkagi, tenna-yi-d akkagi, tṣebbeḍ snat teqrisin n uɣrum uquran. Aɣrum uḍajin, aɣrum akken ndewwer deg uḍajin. Aɣrum aquran. Après, aɣrum aquran. Nekkini ruḥeɣ ad t-id-ssewweɣ, après ruḥeɣ ad t-id-ssewweɣ, yerkan-nni iqeccunen zik. Mačči zeɛma tceɛleḍ times-nni zik, iqeccunen, lkanun n zik. Ssewweɣ-as taqrist tamezwarut, dɣa zeɛma taqrist tamezwarut, ccɣel, ur d-tewwi ara bien, ur d-tewwi ara amek bɣiɣ. Dɣa zeɛma nniɣ-as akka tura xedmeɣ akk lmeǧhud-iw, ad ssewweɣ taqrist-agi nniḍen, ad s-gerrzeɣ mliḥ mliḥ. Dɣa ssewweɣ-as taqrist-nni, zeɛma gerrzeɣ-as-tt, fkiɣ-as-tt i tmeṭṭut-nni. Anɛam. Ẓriɣ d acu-tt. D lxir, ncallah. Asawaḍ ɣur-m a Numidya. Nekkini, Sonia, weltma-tneɣ, qqaren-ak aɣrum-agi d win isem-is d aɣrum d mara yili d lmizirya i tukraḍ. Tanemmirt. Aha. La famine, la pauvreté. Et amar yili, qqaren-ak aussi, Qqaren-ak aussi. Combien? Azul a Dida, di leɛnaya-m rǧu cwiṭ, rǧu nnuba-m, tanemmirt. Kemmel awal-im. Saḥit, kemmel awal-im a Numidya. Saḥit. Kemmel awal-im a Numidya. Anɛam, d Donc, qqaren-ak aussi, c'est un, ẓriɣ amek ad t-id-tiniḍ s teqbaylit a Sonia. C'est un besoin fondamentaux humains, nourriture spirituelle. Amek ara d-tiniḍ la nourriture spirituelle. Nourriture spirituelle, ilaq ad tili tettamen, ilaq ad tili tettamen, ilaq ad tezzizdeg tanefsit-is. A Dida, a Dida, Sonia Ayt Ḥmed attan live. Ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ belli aql-ikem live neɣ ala, am-d-sellen medden. Aql-aɣ srid s aṣawaḍ. Dida, aql-aɣ srid s aṣawaḍ. Aql-aɣ à l'antenne, à l'antenne. Aql-aɣ ɣer tedwilt srid s aṣawaḍ. A Dida. Ur ẓriɣ ara. Ad nkemmel, nniɣ-d ihi, nourriture spirituelle, yebɣa ad d-yini d yiwen ara yezzizdgen iman-is, d yiwen ara iheggin iman-is akkagini, i wakken ad yuɣal ad yettamen. U am akkagi d-tenniḍ daɣen a Numidya, d win igugaden lexṣaṣ, d win igugaden la pauvreté, neɣ ad yili azekka, ad yili d acu ara t-yaɣen. Hata. Meɛna, Wiza, ma yella, arǧu kan ad qeɛdeɣ iman-iw syagi. Selḍ-iyi-d akkagi. Selḍ-iyi. Anɛam, nniɣ-am-d belli aɣrum aquran-agi-ni, imi twalaḍ iman-im belli tessewwayeḍ-t-id, yettusemma d ayen yelhan i d-iteddun. Ad teddu l'abondance, abondance, l'abondance yettusemma tabaɣurt. Ad tuɣaleḍ ad tekfuḍ akkagi iman-im, ur tettiliḍ ara tenxeṣṣeḍ, kemmini d lexṣaṣ i tugadeḍ di targit, d laẓ, daɣenni, lakked ayen yenḥafen, am akkagi i d am-d-tenna Numidya. D ayagi, d tagi i d tifrat n uɣrum aquran. Ṣaḥit a Sonia, ṣaḥit a Numidya. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, yeɛṭi-kem Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Ncallah ad tkemmel ad tkemmel kan tigi tekfuḍ ma yerra Sonia, ncallah, ya Ṛebbi. Ncallah, tanemmirt, ar tufat. Ruḥ di lehna Wiza. Ruḥ di lehna, ar tufat. Ad nɛeddi ɣer Dida. Azul a Dida. Alu. Mselxir. Mselxir, lɛeslama-inem. D yemma. Yemma-s n Dida, lɛeslama-m, tikkelt tamezwarut aɣ-d-tessiwleḍ. Am iniɣ lɛeslama-m, Radio Numidya. Tagi tadwilt n tirga, tisura n tirga. Anṣuf yis-m. Mselxir ula d kemm. Ɣas tinna, yak kan, ɛarfi, smeḥ-iyi. Smaḥ, ulac uɣilif. Ttraǧu. Anɛam. D Numidya i yellan yid-m. La d yelli. D yelli-m. Yelli-m isem-is Dida, Allah ibarek. Anɛam, tanemmirt. Anɛam, am lxir. Nwiɣ tinna, anta tinna? Iṭṭalayeḍ akken akk-i. Tinna iṭṭalayeḍ akken akk-i. D tinna, bṣaḥ ass-agi d targit i d awen-txeddem. Ass-agi ulac aṭilli. Mačči. Ya. Zzyara, ulac zzyara. Ass-agi ur tḍilli ara. Ass-agi ulac zzyara. Ur teṭṭuc ara ass-agi. Ass-agi mačči d zzyara, anɛam. Sderɣlent, sderɣlent ussan-agi. Ma ussan, ncallah ad d-nuɣal, ncallah. Ncallah deg ussan-agi ad d-nuɣal. Meɛna targit. Kan yid-m. Ur ẓriɣ ara targit, ma tesɛiḍ albaɛḍ n targit i tebɣiḍ am d-nessefru. Albaɛḍ n tirga. Mačči d targit bɣiɣ, tafalit teqcicin. Tebɣiḍ ad d-ḍilleɣ teqcicin. Ncallah tikkelt nniḍen. Il y a pas le code wifi ass-agi. Ya. Zzyara meqbulen. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ar zzyara. Umbeɛd ad nwali melmi ad d-uɣal Massa Numidya, mačči ass-agi, ussan-agi-nni aql-aɣ nerwi yakk, rwin-aɣ ad ten-yerwi Ṛebbi. Umbeɛd, mi ara rekden, ma d-ṣubben iɛessasen, kullec ad d-yuɣal s amkan-is, ad nkunsunṭri. Akka. Ncallah. Tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel-inem. Ar tikkelt nniḍen, a Massa, yemma-s n Dida. Aha, nruḥ di lehna. Anwa i d-yessawalen? Akkagi ad nernu isawalen. Ihi, twalaḍ kemmini amek i tettwaliḍ tirga n yimdanen, d acu i d-icudden kemmini ma sen-tesleḍ i ṣṣut-nsen kan, ad teẓreḍ d acu i yebɣa ad d-yini targit. Nekkini ilaq-iyi alamma nudaɣ-d, walaɣ-d. Tella targit n Daco, tella targit n Freud, kul yiwen amek i yessefruy tirga-ines, tella targit n Lislam, tella targit nniḍen, kul yiwen amek agi i d-nniɣ, amek i yessefray. Nekkni nettaɛraḍ ad awen-d-nawi ayen yellan di tmussni-nneɣ, i wakken ad tfehmem xerṣum d acu tettargum. Asiwel nniḍen, alo, azul. Alo, alo. Alo, azul. Lɛeslama. Oui. Eva, lɛeslama-inem. Lɛeslama, Sonia, ça va? Labas. I kemm ur kem-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah, ferḥeɣ aṭas ad kem-id-afeɣ ass-agi, a Sonia. Allah yesselmek, tikkelt tamezwarut ad d-tessiwleḍ? Ah, c'est la première fois, j'ai essayé plusieurs fois, mi ssiwleɣ ur kem-id-ṭṭafeɣ ara. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, a Sonia, ass-agi mi kem-id-ṭṭfeɣ. Comme par hasard, nṣebḥ-d akked l'émission Numidya, ferḥeɣ aṭas, aṭas mliḥ. Ackit, nerbeḥ fell-as. Rebḥeɣ fell-as. D'ailleurs, Sonia, j'ai appelé par rapport à Numidya, parce que j'ai fait une consultation akked-s. Anɛam. Après quelques jours, 5 jours à peu près, j'ai fait un rêve. Le rêve, comme Numidya déjà m'a proposé quelque chose, umbeɛd la personne, urgaɣ. Mi urgaɣ a Sonia, c'est comme i d-tessawal akken tǧaret-nneɣ, i d-tessawal tenna-k rwaḥ ad nessawel, par exemple, le directeur-inu. Ok. Mi d-yessawal akken a Sonia, après, tergigi, akken ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Mi wwḍeɣ ɣer ɣur-s, parce que nekk nehder akk Numidya, nekk le directeur-nni, asmi ad txedmeḍ le projet, ad txedmeḍ, netta ad kem-iɛiwen. Nekk ruḥ ad s-semmiya, mi ad kem-iɛawen. Anɛam. Wwḍeɣ nekkini a Sonia, d acu i ufiɣ, ufiɣ ters-d akka ṭṭmabel deg uxxam-nni, ay tettkuskus deg uxxam-nni, akked yiwet tǧaret-nneɣ, tamigrit dinna. Mi ččiɣ kuskus-nni, ilaq ad bdiɣ ad ttsetḥaɣ akken ad bdiɣ ad ṭṭseɣ kan ciṭuḥ, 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 sɣenǧiɣ tameqqrant, tamecṭuḥt n lqahwa. Après, madam ixedmeɣ ciṭuḥ kan akka i d-nnaṣen, nekk lɣaci ma tettun akk sɣenǧayen, tameqqrant, tameqqrant, tamecṭuḥt. Bdiɣ-d a Sonia, tetteɣ akken rapide sɣenǧiɣ tameqqrant. Ferḥeɣ mi d-ččiɣ akken sɣenǧiɣ-nni, mbeɛd ffɣeɣ-d ɣer tǧaret-nni, zeɛma kuskus-agi i d-ssawlen, mačči d directeur-agi i yeḥwaǧen. Mi d-ffɣeɣ a Sonia syenna seg uxxam-nni, juste ruḥeɣ akken ad ffɣeɣ, ṭṭumubil ṭumubil tacebḥant. Ṭumubil tacebḥant, ok. Anɛam. Ṭumubil tacebḥant, nekkini, comme mi xedmeɣ la consultation akked Numidya, elle m'a proposé belli ad s-hedreɣ i le patron-agi, discussion s uyeglad. Après, lxir 5 jours neɣ 6 jours akken i walaɣ le rêve-agi. Anɛam. Tanemmirt. Ad nwali Numidya d acu ara m-d-tini ɣef wannect-a. Azul fell-am a weltma. Am d-nsel. Tesliḍ-iyi-d a Sonia? Nesla-yam-d, nesla-yam-d. Ula d Numidya la m-d-tsell, aql-iyi dagi. Ah oui, ça va, Numidya, j'espère que tu vas bien. Ncallah tɛeqleḍ-iyi-d a Numidya. Ɛeqleɣ-kem-id, ɛeqleɣ-kem-id, ẓriɣ d acu i d ayen d-nniɣ. Ehe. Voilà, ncallah tɛeqleḍ-iyi-d. Ɛeqleɣ-kem-id, ur tettagad ara, ɛeqleɣ-kem-id, ẓriɣ d anta kemmini. Voilà, ayen i m-d-nniɣ akkenni, donc, lmakla-agi teččiḍ akkagi, seksu-agi teččiḍ akkagi. Problème-nni tesɛiḍ akkenni n ubrid, yernu avec le directeur-nni, mazal ur s-tehdireḍ ara xaṭer tkukraḍ. Donc, ilaq ad tṣebreḍ ciṭuḥ. D acu lḥaǧa i kem-isferḥen aṭas, aṭas, ẓriɣ d acu-tt lḥaǧa-agi, yerna s akka tettrajuḍ. Ṭumubil, ṭumubil d abrid i la d-ileḥḥu. Newweḍ-d ɣer-s. Ncallah. Ncallah, ncallah, Numidya, ncallah. Tfehmeḍ-iyi-d ɣef ubrid-nni. Fehmeɣ-kem-id, fehmeɣ-kem-id. Abrid-nni. Ah, oui, oui, fehmeɣ, fehmeɣ. Voilà, ṭumubil, ṭumubil, voilà, ṭumubil aussi, ça peut signifier aussi, tleḥḥu ddunit-im. ad tesselḥuḍ ddunit-im. Mi kemmini, imi Isemḥ-iyi a Numidya, ṭumubil icudd-d ɣer tezdeg, icudd-d ɣer la fraîcheur, ayen yellan d ajdid ara d-yawḍen. Justement, ṭumubil tacebḥant. Ṭumubil tacebḥant, yebɣa ad d-yini belli ddunit-is ad tili d tamellalt, ad tili zeddiget, wa tili akkagi parfaite. Ma d agella, akken ara tili yerna. Ncallah, beṣṣeḥ lpatron-agi-nni. Ncallah, Numidya, ncallah s teɣzi n leɛmer-im, kemmini, ncallah n Sonia, dina ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, Numidya, nekkini, nekk la première fois mi nesliɣ, chaque fois ad txedmeḍ les lives akked Sonia, nekkini, Numidya, chaque fois mi nesliɣ, akka ttruɣ, ttruɣ, ur ẓriɣ ara, depuis tesliɣ la voix-inem, ttruɣ, akka qqimeɣ ad ttruɣ, je sais pas pourquoi. Des sentiments incroyables. Tḥuza-kem ṣṣut-is. Tḥuza-kem ṣṣut-is. Le patron. Avant, par exemple, nekk ddreɣ les lives n Sonia, subḥan Allah, yettawi-yi-d lḥaǧa akkagi, j'ai des sentiments incroyables. D ayen igerrzen. D'ailleurs, c'est ferḥeɣ, yeɛni vraiment. Arǧu ma rnuɣ. Comme par hasard, acḥal i bɣiɣ ad ṭṭfeɣ Sonia, comme par hasard, partie de l'émission, yeɛni. Là, je suis très, très, très contente. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Arǧu ad d-fakeɣ targit, nekkini mazal ur d-fkiɣ ara. Mazal, ma yella targuḍ, ma yella targuḍ ad tetteḍ akked umɛellem-inem, yebɣa ad d-yini tettekleḍ ɣef ddunit, nettat am d-yawin kullec, ur tettagadeḍ ad tassumiḍ kemmini tamasit neɣ la responsabilité. Mi ara tebɣuḍ lḥaǧa, neɣ ma yella tusa-yam-d lḥaǧa deg uqerruy-im, ɛeddi ɣer ɣur-s, ur ttagad lpatron, ur ttagad yiwen, xdem kan ayen i d am-d-yenna uqerruy-im. Daymi twalaḍ iman-im di targit tetteḍ akked lpatron, neɣ tetteḍ akked d umɛellem-im seksu, ayagi yebɣa ad d-yini belli hatan deg ussan-agi ad yili une touche d'apaisement. Ccɣel ad tnefsusi tnefsit-im, lxaṭer-im, u ayen i twalaḍ, tiwwura-nni yakk i twalaḍ ɣelqent, ad uɣalent ad llint s leɛqel, s leɛqel. Il faut juste vider l'esprit. Kkes akk ayen i yellan deg uqerruy-im, ssufeɣ-it, ḍegger ayen i d am-iɛeddan deffir weɛrur-im. Ur ttkal ɣef yiwen, ur ttkal ara ɣef zzher, lakk le destin, ilaq d kemmini ara yellin tiwwura-inem weḥd-m. Hatan d acu. Ncallah, Sonia. D'ailleurs, Sonia, nekkini chaque ṣṣbeḥ, wagi, sliɣ di la vidéo, mi ffɣeɣ ṣṣbeḥ, ad tt-nɛeṭṭen teqqar Sonia, ffeɣ ad twaliḍ, bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-awiɣ, qqim ulac. Chaque ṣṣbeḥ, 7 heures du matin, qqareɣ-t-id. Ad s-yeɛfu Rebbi Ccix Muḥend. Nniɣ-d, kap win ay ixedmen akkagi ad yerbeḥ. Nekk asfi ttxedmeɣ rebḥeɣ. Asfi ffɣeɣ ad tt-iniɣ bismillah, ad t-id-iniɣ, ad tt-iniɣ parce que ttawḍen ara Sonia i yeqqaren wawal-agi. Winna, xaṭer ad teqqimeḍ deg uxxam ulac acu ad d-tawiḍ. Jerrbeɣ-tt deg iman-iw. Si 2018 i qqimeɣ, mačči s lebɣi-w, baṣaḥ seg wass n ar ass-agi ur walaɣ acemma. Asfi beddeɣ walaɣ, asfi walaɣ ẓriɣ d acu bɣiɣ, ruḥeɣ wwiɣ-t-id, asfi qqimeɣ kullec iruḥ. Akkagi i d-yeqqar Ccix Muḥend. Ncallah, ncallah, mazal xir ar zdat, wala, ṣaḥ, ṣaḥ kan déjà, amek am d-iniɣ, déjà, le sourire mi tettakeḍ akk i tlawin, le sourire, wala, qqimeɣ di lbiru, kif isem, wala, ma rriɣ-d la vidéo n Sonia, ad tsel, ad d-tini, wala, ad tekkseḍ-aneɣ lxiq, wala, ad tekkseḍ-aneɣ lxiq, tekkseḍ-aneɣ tigi lxiq. Vraiment, Sonia, wala, Sonia, ddeɛwat-nni akk lxir kent-dɛun lɣaci, kulli, sincèrement, kulli, tuɣal lxir, ncallah. Mi ǧǧeɣ-d arraw-im, ncallah, mi bien, ncallah, ad s-iɣzif Rebbi di leɛmer-is, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Sonia. Tanemmirt. Je suis très, très, très contente i d-yeṭṭfen ass-agi. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant, Iva. Kan ciṭuḥ, ruḥ di lehna. Heggi-d kan iman-im i wakken ad tqableḍ ddunit-im kemmini, am akken i d-neqqar d nekkni i izemren ad nbeddel ddunit-nneɣ. Xaṭer ma tettekleḍ ɣef medden, ulac acu ad kem-id-yawḍen. Ncallah, ncallah. D annect-nni kan a Sonia, wala, kif qqaren, wala, nsiyi, kif d-nniɣ, ṣaḥ, je suis pas une personne tettraǧu ɣef lɛebd-nni, neɣ xeddmeɣ lḥaǧa s yiman-iw, ttqellibeɣ, ttḥewwiseɣ, xeddmeɣ, vraiment, ṣaḥ, ṣaḥ, kan ur ḥemmleɣ ad ttiliɣ ɣef lɛibad. Anɛam, tanemmirt. Ṣaḥit a Iva, ar tikkelt nniḍen. Merci, ncallah. Bye bye, Sonia. Merci. Bye bye, Lydia. Ncallah, ar xir ar zdat, ncallah. Ncallah. Ar tufat. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Dida, azul fell-am. Azul a Sonia. Ça va? Labas, i kemmini, ur kem-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah. Walaɣ-kem-id ass-agi teǧǧuǧgeḍ akkit. S teɣzi leɛmer-im, tanemmirt. Ɛemmi-k, ça va, ken-yuɣ wara akk? Labas fell-am, msa lxir. D kenwi d l'oxygène-nneɣ, teẓriḍ ayagi yak. Ṣaḥit. Yesselmek, ma tilim tgerrzem, nekkni ngerrez. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aql-aɣ srid am akken i d-nniɣ, akked Massa Numidia. D acu ara d-tiniḍ kemmini, d acu n targit i tebɣiḍ ad m-d-nessefru? Amek, wacu targit? Thedreḍ ɣef imetman, amek, wacu targit? Imetman ṣṣbeḥ-agi ɛeddan, fukken. Imetman ruḥen, tura. Teǧǧa-kem tmacint, teǧǧa-kem tmacint. Tura aql-aɣ ad d-nehder ɣef tirgit. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ. Tagi wi d-sleɣ tura. Tagi deg ur d-teddiḍ, tagi tɛedda f 6 n tmeddit, tura aql-aɣ d 9 qrib 10, 10 وربع. Tura aql-aɣ ad nettmeslay ɣef targit. D acu tettarguḍ kemmini? Ma yella tesɛiḍ targit tebɣiḍ ad am-tt-id-nessefru? Pour le moment, ur d-heggaɣ ara iman-iw ar targit. Akka, ur tettarguḍ ara kemmini? Ttarguɣ, ma ur d-heggaɣ ara iman-iw ar targit tura, pour le moment. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Ad targuḍ iḍ-agi, ad targuḍ, ncallah ad tili tirga lɛali. Ṣaḥit, ṣaḥit, ncallah, ṣaḥit. Tanemmirt-im a Dida ɣef usiwel-im. Ṣaḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Ar tufat. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥit, merci beaucoup. Lehna, ar tikkelt nniḍen. Isawalen, sɛeddaɣ-ten-id irkelli, wigi yakk ɛeddan-d, ad twaliɣ, ɛeddan-d, ɛeddan-d, tagi tɛedda-d, tagi tɛedda-d. Ulac uɣilif. Ihi, aql-aɣ srid, Numidia, d acu ad aɣ-d-ternuḍ? Acu i nezmer ad d-nini ɣef tirga, si ma d-awḍen isawalen nniḍen? Tirga, bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Sonia belli llant tikwal mi ara nxeddem akken. Rǧu kan, a Dida, di leɛnaya-m, ulac uɣilif, tzemreḍ ad terseḍ tilifun? Tzemreḍ ad trakruciḍ? Nfuk asiwel. Maɛlic. Maɛlic. Ruḥ, mi d-theggaḍ uɣal-d. Akka, ar tikkelt nniḍen. Aluha, mi tfukkeḍ, mi theggaḍ targit uɣal-d. Aql-aɣ ad m-d-nsel akk acu d-qqareḍ dinna. Nsell-am-d. Alu, alu. Ad nsel. Truḥeḍ a Dida neɣ mazal? Ur truḥ ara, mazal-itt. Mazal-itt dagini. Dida, ma ulac uɣilif, ad trakruciḍ? Alu, lukan ad teǧǧeḍ amkan i wiyaḍ? Dida? Ur ẓriɣ ara d acu i yellan, acu i yeḍran. Ay, ay, ay. Ha-t-an, nuɣal mazal-itt Dida dagi. A Dida. Dida, alu. Aql-ikem di ṛṛadyu, sellen-am-d medden. Alu. Hḍer-as kan kemmini ma m-d-sell a Numidia. Alu, ay tesliḍ a weltma? Non, ulac. Ulac-itt. Attan dagi, meɛna ulac-itt. Ulac uɣilif. Nniɣ-d nkemmel ad as-aruɣ. Akkagi. Tceggeɛ-iyi-d afus-is. Ulac uɣilif, Dida, umbeɛd ad m-d-xedmeɣ d acu d-yenna ufus-im. Ok? Tanemmirt-inem. Ar tikkelt nniḍen. I ad nuɣal ad nkemmel ameslay ɣef targit, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Sonia, tella, donc, targit, llant tikwal mi ara yeɛyu umdan, yesɛedda lxedma-is tewɛer toute la journée, kul ass kamel ad ixeddem, ad yeɛyu. Nga ula tirga-nni ara d-yawi deg yiḍes, en fait, terwi akk. Tikwal ẓriɣ ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ urgaɣ yiwet n targit ur tt-fhimeɣ ara akk d acu-tt. Leḥsab i d-iwiḍ akk ass kamel, d winna i kem-id-yewwin, axaṭer leɛqel-im yebɣa ad isteryeḥ. Tikwal yebɣa ad isteɛfu, ur tufi ara amek ara yesteɛfu, donc win isem-is leḥsab-nni, mi iga iwi-d win isem-is am uguren, en fait, iɣaman un stress, iɣaman une pollution, en fait, bac akken ad t-yerwi irkelli leɛqel-im akk. Donc voilà, llant tirga akkagi. Anɛam. U tella daɣenni, nebda-d ameslay seg llinna, ur t-id-nekfi ara. Rǧu nɛeddi ar Dora, tessawal Dora. Dida, mazal-ikem dagi deg leɛnaya-m, raccrocher i wakken ad teǧǧeḍ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-inem. Nniɣ-d, nebda-d ameslay seg llinna, imi i d-nenna belli mi ara nemmet, d ṣṣeḥ nemmet, xaṭer mi ara neṭṭes deg yiḍ, nettmettat. Neqqar daymi d-iqqar Rebbi, ḥyiɣ-ken, smuteɣ-ken, ḥyiɣ-ken, nɣiɣ-ken, ḥyiɣ-ken, nɣiɣ-ken, mbeɛd nruḥ, llant lerwaḥ. Mi ara nali s igenni, nettemlili, daymi nettwali, daymi nettargu wid yemmuten, daymi d-nettemlili yid-sen, nettuɣal-d nefreḥ. Akkagi Rebbi deg yiḍ yetterriḥ-d rrwaḥ n wid yemmuten, n wid yeddren, nettmeslay, nettqeṣṣir, nleɛɛeb way gar-aneɣ, umbeɛd win i s-yehwan, xaṭer cḥal n win i yemmuten deg yiḍes, ad yekcem ad yeṭṭes ur d-yettuɣal ara. Ihi, aṭas n lerwaḥ. Lɛali a Samia. Anɛam, yewwi-ten, ad ten-yeɛfu Rebbi. Ad alin d asawen ur d-ttuɣalen ara, llan wiyaḍ ad leɛben, umbeɛd ad uɣalen, nettuɣal-d yakk ɣer tfekkiwin-nneɣ, azekka-nni ṣṣbeḥ nettuɣal ɣer lecɣal-nneɣ. Ihi, bɣiɣ, ma ulac uɣilif, kemmini i yesɛan akkagini la connexion sawen, ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-yettili wannect-agi, amek i ttemlilin wid yemmuten d wid yeddren. Tenniɣ a Sonia, l'âme, mi ara truḥ neɣ mi ara neṭṭes, mi ara yili nemmut. Donc, ttemfaraqen. Anga sen-yehwa kan ad iruḥ. C'est pour ça, mi ara d-tekkreḍ lbeɛḍ, dqiqa ad d-yaki. Axaṭer ṛṛuḥ, en fait, il est tellement rapide. Ẓriɣ ara ma yella twalaḍ le reportage-nni n win isem qqaren-ak La mort imminente. Wid yettmettaten akkenni, crise cardiaque, ad uɣalen ɣer ddunit, ad d-ḥyun. En fait, qqaren-ak, mi ara nekcem akkenni deg win isem, mi ara nekcem di tafat-nni tamellalt, le couloir-nni, neɣ dans l'océan, am qqaren, ad tɣileḍ une goutte d'eau, ad tɣileḍ twalin irkelli leḥwayeǧ di ddunit. Semḥ-iyi kan a Numidia. A Numidia, Numidia, semḥ-iyi di leɛnaya-m. Selleɣ-as-d ula d nekk. Dida, tselleḍ-iyi-d? Allô, Dida. Dida. Allô, selleɣ-am-d, selleɣ-am-d, Sonia. Tzemreḍ ad traccrochiḍ di leɛnaya-m, tzemreḍ ad terseḍ tilifun, tzemreḍ ad teffɣeḍ syagi, ma ulac uɣilif, iwakken ad neṭṭef isawalen nniḍen. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna, xaṭer yetteffeɣ-d ṣṣut-im syenna. Ruḥ sel-aɣ-d di live. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Raccrocher, raccrocher, aql-ikem ttwaliɣ dagi, mazal-ikem. Mazal tant que ur d-yektib ara belli teffɣeḍ, ur nezmir ad nkemmel tadwilt. Semḥ-iyi, xaṭer yetteffeɣ-d ṣṣut syenna ɣur-m, ulac acu d-nfahem. Ilaq ad tgezmeḍ, a weltma. Gzem asiwel. Raccrocher. Tzemreḍ ad traccrochiḍ, ma ulac uɣilif? Ini-as. Ssiɣ ad raccrochiɣ, gummaɣ, ara ǧǧet. Ad ffɣeɣ si tilifun-im ihi, akkagi bac ssiɣ ad ffɣeɣ. Awi-yas i warraw-im. Aṣun, as-iniɣ i weltma-tneɣ-agi, err tilifun, ad targa, la tettargu. Lukan ssiɣ ad raccrochiɣ. Ha, nɛam. Tanemmirt. Kemmel awal-im a Numidia, mbeɛd ad s-fkeɣ asawaḍ i Dora. Donc, nniɣ-am, donc, mi ara neṭṭes, am ara yili nemmut. Donc, voilà, d almi d am-qqareɣ akkenni, mi ara kem-id-issaki lbeɛḍ, ad kem-id-isker akkagi, yeshel lḥal xaṭer ṛṛuḥ, en fait, mi ara yili qqaren, wid n lɛibad-nni, imedden-nni, qui ont vécu la mort imminente, mmuten uɣalen ḥyan-d parce que di sbiṭar rran-ten-id ɣer ddunit, neɣ xedmen une opération chirurgicale. Donc, ttwalin tikwal leḥwayeǧ akkagi sufella n ṣṣura-nsen. Donc, lɛibad-nni, en fait, qqaren-d ayen i aɣ-d-ḥekkun. Qqaren-d, mi bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer texxamt nniḍen, mi ara yili dqiqa, c'était rapide. Donc, ula nekkni, mi ara neggan akkenni, yiwen ad kem-id-isker, c'est rapide ad kem-id-yessaki. Donc, targit, voilà, d ṣṣura i yemfaraqen d ṛṛuḥ, ṛṛuḥ la ixeddem akken i s-yehwa. Tikwal, mi ara nargu, am ara yili nufa iman-nneɣ la nettferfir. Ur ẓriɣ ara ma turgaḍ targit akkagi a Sonia, nekkini jerrbeɣ-tt. Ttruḥuɣ ɣer tmurt, qqimeɣ aṭas, aṭas, ur ruḥeɣ ara ɣer tmurt. Nekkini ttarguɣ, am ara yili d win isem-is d afrux i lliɣ, Mais giɣ ad ten-id-zziɣ akk taddart-iw, ad ten-id-rreɣ irkelli, mais d'une vitesse très rapide. Très rapide. Donc, c'est un phénomène, c'est très mystérieux, hein, ce monde de... Nekkini, je le sais, comment je le vis, autant que médium, autant que rêveuse. Donc, ẓriɣ amek i ttḥussuɣ, en fait, leḥwayeǧ akkagi. Tikwal, même mi ara ttarguɣ, neɣ tikwal ttḥussuɣ d win isem-is mon âme, comment elle se sépare de mon corps. Tikwal, ttḥussuɣ yis akkagi. Mačči dans la journée, mi ara ṭṭseɣ akkenni, je suis détendue, ḥusseɣ yiwwas neɣ mamert ayen fell-as akkagi. C'était une expérience extraordinaire. Beṣṣeḥ tinna mačči d targit, tinna d la mort imminente. Tinna mi ara yemmet yiwen ad tali. Ṭṭseɣ, mais targit, en fait, gar targit akked d wayen nniḍen. Ur zmireɣ ad t-id-sfehmeɣ, targit akked wayen nniḍen. Donc, lḥaǧa, elle est toujours, d'ailleurs, elle est toujours restée dans ma tête, en fait. Jamais ttettuɣ lḥaǧa-agi. Anɛam, anɛam. Ur ẓriɣ ara d acu-tt, ilaq ad nadiɣ i wakken ad am-d-sfehmeɣ d acu i d lmeɛna-s imi ara twaliḍ aqerruy-im yekkes neɣ tafekka-m akked ṛṛuḥ-im mačči kif kif i llan. Non, mačči d aqerruy-iw, mačči d aqerruy-iw. Ṛṛuḥ-im, je me suis mal exprimée. En fait, ukiɣ-d yiman-iw, nekkini ṭṭseɣ, ukiɣ-d yiman-iw amek ẓriɣ belli ruḥeɣ uɣaleɣ-d, en fait. C'est comme si le détachement, en fait. Corps, c'est, mon âme s'est détachée, ẓriɣ asmi d-tekcem. Wagi neqqar-as voyage astral. Voyage astral. Truḥeḍ, tunageḍ, tuɣaleḍ. Anɛam. Je l'ai ressenti. Ukiɣ yid-s, en fait. Anɛam, anɛam. Ulac uɣilif, ad am-t-id-sfehmeɣ mbeɛd ayagi-nni. Ad s-fkeɣ asawaḍ i weltma-tneɣ Dora. Azul a Dora. Azul a Sonia, azul fell-awen, azul n Media, d imsefliden n la radio. Tanemmirt, azul. Ula d kemmini lɛeslama-inem. Selmek. Da kan d-iniɣ a Sonia ɣef tirga, ma ttarguɣ toujours ma tili akka waḥid yemma. Anɛam. Wala d-iniɣ urgaɣ times, waḥid izerman akkaya. Lxir ncallah. Lxir ad t-naf. Ttedduɣ d yemma, umbeɛd llan sin izerman, yiwen d aberkan, yiwen f lmarron. Yemma tettɛeyyiḍ plusieurs fois kul ma d-arguɣ akkayi, yemma toujours teɣɣar-iyi-d akken deg targit-a. Ṭebɛen nɣiɣ-ten izerman-aya, même times-nni kkateɣ ad tt-ssexsiɣ, ssexsiɣ zik-s azgen, lbaqi mazal tecɛel mi d tameẓyant akkayi, mačči ḥaǧa. Anɛam. Chaque fois ttarguɣ akka times, toujours kan waḥid yemma. Ma ttedduɣ did-s nekk i yessexsayen, neɣ ma d azrem, ayen yebɣu yili deg targit. Ça fait plusieurs fois ttarguɣ-tt akka targit-aya. Ah, ok. Numidya, ad as-d-tiniḍ d acu-t azrem aberkan di targit? Neɣ ad d-bduɣ nekk? Azrem aberkan, akken d-nenna liwliya Sonia, izerman d iɛdawen, d iɛdawen. C'est des ennemis. Donc, imi tenɣa, ça veut dire que c'est ça qui seg ubrid-is, balak yebɛed fell-as. Ncallah ur d-ittezzi ara akk ar ɣur-m. Ncallah. Acu, voilà, temmara. Anɛam, tanemmirt. Voilà. Azrem aberkan d tugdi, d les craintes, d les peurs i tesɛiḍ akkagi. Am akken i s-d-tenniḍ a Numidya, imi tenɣa azrem-nni, yettusemma atan iruḥ-as lxuf. Ad tuɣal ur tettagad ara, ma yella tqerreb-d i wakken ad texdem kra n tɣawsa, ad tt-texdem akken ilaq, akken yelha. Ma yella d azrem aqehwi neɣ marron, yebɣa ad d-yini belli aql-ikem teḥliḍ seg wuguren i tesɛiḍ, waql-ikem tettɛaraḍeḍ ad tuɣaleḍ une nouvelle personne. D amdan nniḍen, d amdan ajdid, xaṭer ma yella telliḍ déprimé, ma yella telliḍ txaqeḍ, ma yella daymen teɛyiḍ, daymen ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ acemma-k, yettusemma azrem-agi-nni, azrem aberkan. D ayen i telliḍ uqbel, azrem-agi-nni marron neɣ aqehwi, d tameṭṭut ara tiliḍ sya d tasawent. D win ara kem-iɛiwnen i wakken ad teḥluḍ. Hatan d acu i yebɣa ad d-yini serpent marron di targit. Anɛam. Ur ẓriɣ ara ɣef yemma, parce que chaque fois ma ttarguɣ akka, ttiliɣ d yemma, toujours d yemma, akkaya. Tettiliḍ d yemma-m di targit, tugadeḍ ad truḥ yemma-m, tugadeḍ. Tili lwaḥi, mbeɛd toujours ma d yella kan tettɛeyyiḍ-iyi-d bac ad tt-ɛawneɣ, c'est pour ça. Yemma-m tella di ddunit neɣ ala? Ih, mazal-itt. Teqqarem-d tikwal, ḥader iman-im f lḥaǧa-agi, f lɛebd-agi, teqqarem-d neɣ ala? Teqqar-iyi-d akka mani li xaṭer ttilin leḥwayeǧ, c'est pour ça ttarguɣ annect-nni, toujours en fait. Oui, mais il est, en fait, ilaq ad tessemḥesseḍ. Tettwali leḥwayeǧ kemm ur tent-tettwaliḍ ara. Tettruḥ ula di targit bac kan ad kem-id-tesfaq. Akka. S tidet, acuɣer i tettwaliḍ aṭas yemma-m di targit? Xaṭer tayemmat yiwet kan i nesɛa, ur nezmir ara ad tt-nbeddel, ur nezmir ad tt-id-naɣ, ur nezmir ara ad nexdem acemma. U dɣa, ɛla ḥsab ayen i d-nnan widak i yessefruyen tirga, qqaren-d belli mi ara nargu tayemmat, ma ticki tella tayemmat yid-neɣ deg yiḍ di targit, ayagi d ayen i d-yessebganen lweqt i nesɛedda yid-s, d lweqt i tt-neǧǧa ur tt-nesɛedda ara yid-s, ahat yemma ur tessawleḍ ara, neɣ amahat ur truḥeḍ ara ad tt-id-tẓureḍ, neɣ ahat cḥal ay ur tt-twalaḍ ara, yettusemma tesɛiḍ des remords di la conscience-inem, tebɣiḍ ad tfarṣeḍ mkul dqiqa yid-s, skud mazal-itt di ddunit, axaṭer d nettat i yettḥaraben fell-am, d nettat i d am-yettaṭṭafen afus seg wasmi telliḍ tamecṭuḥt. Am akken daɣenni i yebɣa ad yini belli mi ara tagadeḍ, mi ara targuḍ yemma-m di targit, tayemmat tebɣa ad d-tini tayri, tebɣa ad d-tini leḥnana, ayagi d ayen i izemren ad am-d-yawi ayen yelhan. Acuɣer? Axaṭer ad d-yettuɣal ṣṣut. Axaṭer ma yella tayemmat tettḥarab ɣef warraw-is, ama d taqcict, ama d aqcic, daymen tezga dagini i la protection, aḥareb. Akkagi, nettat di targit tusa-d i wakken ad kem-tsellek, ma d yella tesɛiḍ uguren lakked wergaz-im, neɣ ma yella tesɛiḍ uguren d weḥbib, akkagi, argaz. Ma tesɛiḍ argaz, tesɛiḍ uguren yid-s, targit-nni n tyemmat daymen ɣer yidis-im, i wakken ad kem-tprotiji, ad tḥareb fell-am, i wakken ad kem-tɛiwen ad tɣelbeḍ yakk uguren i tesɛiḍ yid-s. Ha-t-an d acu i tesɛa targit. Zemreɣ ad d-rnuɣ tayeḍ, a Sonia? Aha kan. Anɛam. Zemreɣ ad d-rnuɣ tayeḍ? Rnu-d kan yiwet. Iḍelli kan i tt-urgaɣ leɛca. Xir, ncallah. Illa lxir ad t-naf, illa baba, ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Yemmut ṣafi tura, 2013-nni yemmut. Iḍelli, urgaɣ-t am akken yusa-d leɛca, iwwi-d taxsayt, ziɣ ara lkabuy, amek i s-qqaren, taxsayt. Taxsayt. Iwwi-tt-id, texdem carré vert, ibsawen, igebra-ines texdem vert. Mi iwwi-d snat, ini-aɣ-d d acu d tiqesḥanin. Akken qqareɣ-asen akken deg targit ur tent-ttaṭṭaf ara. Yewwi-yam-tt. Tt-ittḥibbi, yusa-d iḍelli, iwwi-d snat akka taxsayt, iniɣ d taqerḥant, ma ɣas bakka ad teṭṭfem, i s-qqareɣ ur ttaṭṭafem ara. Zeɛma ur ntett ara qesḥan, umbeɛd kkreɣ-d akken. Anɛam. Numidya, d acu ad d-tiniḍ, amek i twalaḍ targit-agi? Nekk acu walaɣ ass-agi, c'est le chiffre 13. 2013, akk d iseqsiyen wigi d-iruḥen akk akka ar ɣur-neɣ. Wala d Sonia, wala. Anɛam, ih, yakk, yakk. Ṣḥab 2013 i d-nessaki. Akk wigi. Nessaki-d akk 2013 ass-a. 2013 i d-iruḥen, kra n win yemmuten en 2013, ass-agi netta d-yettuɣalen. Anɛam. Donc, acu yebɣa ad am-d-yini baba-m-agi? Acu-tt lbaḍna, neɣ acu-tt lḥaǧa ara wen-d-yini, lḥaǧa, yeɛni, la ken-id-yettxebbir fell-as, bac akken ad tḥadrem iman-nwen. Ad tili kan di la famille. Anɛam. Donc, ilaq ad tnadim fell-as, ilaq ad tnadim fell-as d acu-tt tagi, lḥaǧa-agi, mazal i txemmemem fell-as bac akken ad tefru. Anɛam. Yerna llant acḥal n leḥwayeǧ. Yerna llant leḥwayeǧ ur nṭerṭ ara, llant leḥwayeǧ. Taxsayt. Voilà. Taxsayt daɣenni, la courge, neɣ citrouille, Tagi, a Dora, d ayen i d-icudden ɣer kra, ama d lmelk, ama d ayen i tesɛam, iruḥ-awen. Baba-m yewwi-yawen-t-id, yusa-d i wakken ad awen-d-yerr d acu i wen-iruḥen, kunwi tugim ad t-teṭṭfem. D acu i d awen-iɛerqen deg wass i iruḥ? D acu i wen-iɛerqen deg mi iruḥ baba-m? Anɛam. La nsell i ṣṣut-nni, la acu tesqudduceḍ akkagi, d anmi Mačči d nettat, mačči d nettat. Ccɣel-im tura. Clair de lune, Clair de lune. Qqimeɣ kan, qqimeɣ kan, mačči nettat. Clair de lune i d-ikecmen, deg leɛnaya-m, ur xeddem ara aṭas n ṣṣut. Sima la masse, d la masse, la masse i yellan ar Clair de lune. Tella la masse. Ok. Kemmel awal-im, d acu d-tenniḍ, Dora? Parce que yeǧǧa-d lmelk, après lmelk iɛedda le cadastre, donc ikasta kra iruḥ, kra mazal, alors xilla leḥwayeǧ yeqqimen deg uxxam akken ur bṭant ara. Anɛam. Ttarguɣ chaque fois yettas-d ireffu, yefqeɛ, ur d-yettlaɛa ara, mi iḍelli, ttarguɣ-t, yewwi-d nniɣ taxsayt-ayi. Axxam yeččur, ikli ur ẓriɣ ara d inebgiwen, a tameɣra-nna. Yettak-itt-in, nekkni qqas ur tt-nettṭṭaf ara, netta am akken yewwi-tt-id d tameqqrant, mbeɛd kkreɣ-d akken. Anɛam, lxir ncallah, lxir ncallah. Ihi, ilaq-awen ad truḥem ad tnadim ɣef wayen i d awen-d-yeǧǧa baba-twen, ad t-yerḥem Rebbi, mi yemmut. Iɛreq-awen ad truḥem ad t-id-terrem. Xaṭer netta yusa-d i wakken ad m-t-id-yerr, terriḍ-as-t di targit. Ihi, ilaq d kenwi ara yekkren ad truḥem ad t-id-tawim. Tanemmirt. Ncallah. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmem. Merci. Ṣaḥit a Sonia. Nniḍen. Ruḥ di lehna. Nɛeddi ɣer Clair de Lune. Azul fell-am. Azul fell-awen. La slama-inem. Azul a Numidya, azul a Sonia. Azul, ansuf yes-m. Azul fell-am, a weltma-nwen. Tanemmirt. Ya, sawaḍ ɣur-m, ula d kemmini, d acu n targit i tebɣiḍ ad m-d-nessefru? Akken i nniɣ-am-id, urgaɣ, nekk lliɣ akked weltma, akked gma. Mbeɛd nella kan meqqar, ccɣel tewweḍ cwiṭan d la tornade. Mbeɛd tewwi la tornade-nni, ccɣel kul yiwen amek wa yeṭṭef wa xaṭi. Nekkini lliɣ ṭṭfeɣ akkagi di teṭṭef neɣ deg lḥaǧa, mbeɛd ad dɛuɣ deg Rebbi bac akken ad tt-nsellek. Mbeɛd gma tebda tewweḍ tbuciṭant, yuɣal almi yeṭṭef deg lḥaǧa isellek, ma d weltma tewweḍ carrément, disparaît di tourbillon-nni n tli. Anɛam. Voilà. Ur sliɣ ara mliḥ. Tenna-yam-d turga le tourbillon. Tesɛiḍ la masse, Clair de Lune. Kkes kan amikru-nni. Voilà, kkes-it. Ah, les écouteurs, ur tettḥerrik ara, en fait. Ilaq ad tettḥerrik, xaṭer j'ai écouté la moitié, nekkini, j'ai entendu la moitié. Tenna-yam tusa-d tbuciḍant, ɛerḍen akken ad selken. Waw! Kem tehḍeṛ-d ɣef la tornade, tɛedda-d dagi zdat wallen-iw, walaɣ-tt. Tenna-d, wellah ar tt-walaɣ, xedmeɣ akkagi, walaɣ un tourbillon. Waw! Tenna-d belli weltma-m tewwi-tt la tornade-agi. Arǧu, mazal-itt les écouteurs. Xaṭi, dayen kkseɣ les écouteurs. Voilà. Ah, d kemmi la tornade ass-agi. Oh. Ṣṣut, ṣṣut kan. Nekkni nḥuss-as, mi kemm ur tḥusseḍ ara yes. Anɛam. Ihi kan, tenna-yam-d, tzemreḍ ad as-d-tɛiwdeḍ, tenniḍ belli turga d la tornade tusa-d. Nniɣ-am-id, lliɣ nekkini, weltma d gma, din deg uxxam. Mbeɛd, ccɣel tɛedda-d tbuciḍant-nni, la tornade-nni. Nekkini ṭṭfeɣ deg lḥaǧa deg ṭṭabla neɣ di lkul, kmuṣaɣ ad dɛuɣ ɣef qqareɣ ncallah ad tsellek, mbeɛd nekkini selkeɣ. Mbeɛd gma truḥ ad tawi la tornade, yeṭṭef di lḥaǧa, yuɣal isellek. Ma d weltma-nni tewwi-tt la tornade. Anɛam. Numidya? Weltma-m tewwi-tt la tornade. Anɛam. Voilà. Ay, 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 yella, ay, yella la c'est une tornade, dagi tella une masse. Acu-t, nekkini ad am-d-rnuɣ taḥemmalt, acu-tt tḥemmalt-agi d-iɛeddan akka di twacult-nwen? Acu n tḥemmalt? Fhimeɣ ara. Acu yellan? Llan-d wuguren deg uxxam-nwen? Les problèmes. Xaṭer la tornade tcudd-d ar wannect-a. Mačči d yiwen. Balak le problème n la justice, aṭas. Axaṭer la tornade di targit, mi ara twaliḍ la tornade, yettusemma belli aṭas n wuguren i yellan, kemmini teqqimeḍ akkagini, tettwaliḍ kan, ulac ur tḥerrkeḍ ara, ur texdimeḍ acemma i wakken ad tbeddleḍ lecɣal. Nekkini rẓiɣ aqerruy-iw si lhedra, ggumman ad beddlen. Anɛam. Ma d les trucs Donc, d ayen Ihi. Anɛam, tura, nekkini ɛla ḥsab ayen akken i ttwaliɣ, la tornade dagini ɣer ɣur-m, tcudd-d, imi kemm d tameṭṭut, tcudd-d ɣer tuzuft, la sexualité, d ayen i d-yesseknen belli tugadeḍ. Kemmini ad truḥeḍ ad telḥuḍ deg ubrid-agi, tugadeḍ ad tiliḍ d kemmini, amzun akkenni yella wacu i kem-id-icudden. Ur ẓriɣ ara tzewǧeḍ neɣ ur tezwiǧeḍ ara? Non, xaṭi, mazal. Ihi d wagi, tesɛiḍ tugdi deg wayen yeɛnan tuzuft, am akken daɣenni tesɛiḍ lxetyar gar sin iberdan. Ma yella ad tqebleḍ ayen akkagi i d-yusan ɣer ɣur-m, u ad tidireḍ akken tebɣiḍ, neɣ ad s-tiniḍ ala, mačči d ayagi i d-ilaqen, ad truḥeḍ, ad teǧǧeḍ ad iruḥ. Daymi i d-tella la tornade-agi-ni neɣ tabuciḍant tusa-d deg ubrid-im. Xaṭi, mačči d annect-nni. Anɛam. Nekk am-d-qqareɣ d acu d-qqaren. Aha. Nekk ɣur-i akka i tt-fessreɣ, ccɣel. Aha. Imi nettat txeddem les problèmes, tesɛa yir amenni, tewwi-tt tbuciḍant. Une colère aussi intérieure, hein. La tornade, c'est une colère intérieure de win isem-is, d zzɛaf-nni yellan ar daxel-is. C'est exact, comme je parle. C'est une tempête. Ouais, inɣaḍ-itt lḥal aṭas, aṭas. Kter-nwen. Anɛam. Akked ma targuḍ win yemmuten, yefka-yak-d lḥaǧa, neɣ yefka-yak-d idrimen, neɣ yefka-yak-d lmakla, neɣ Win yemmuten, mi ara d-yas ad d-yawi, yelha. Mi ara yawi, diri. Qqaren-d, bṣeḥ ḥaca idrimen, ur yezmir ad d-yefk idrimen. Ma yefka-am-d idrimen, yettusemma d les problèmes. Ah, d'accord. Daɣenni, ma targuḍ lɛebd yemmuten, yenna-yak-d efk-iyi-d lmakla. D acu-tt, ṣafi, normalement, wagi d ṣṣadaqa. Numidia, ad ɣ-d-yini. Lmakla tikwal, tikwal targit mačči d lḥaǧa lɛali, xaṭer, voilà, c'est tous les problèmes que tu rencontres, mais c'est pas forcément ilaq ad tṣeddqem, ad tṣeddqem, ad tṣeddqem à chaque fois i d-targum win yemmuten. Tikwal ilaq ad tsemḥem acu d-yeqqar, acu twalam, d acu-tt lḥala deg yella, mačči seulement ad yečč, ad yerwu, ad yeṭṭes. Ilaq ad d-tafem ayen nniḍen. Imenna di ddunit-is ad t-yexdem, ur t-yexdim ara. Tzemrem ad txedmem, mačči ala ṣṣadaqa. Nekkni la nettmuqul kan ɣer tɛebbuḍ ma yerwa neɣ ala. Ila aussi ma yerwa deg win isem-is intellectuellement, ma deg uqerruy-is, ma yella iruḥ ɣer la win isem-is ixdem le projet-nni-ines, ma yella yiweḍ ɣer-s. Kemmel-it. Ma ur t-ikemmel ara, ma tzemrem ad s-tkemmlem ula d kenwi. Tfehmem-iyi-d? Aṭas n leḥwayeǧ di lmakla. Ncallah, ncallah. Les trucs i d-tenniḍ a Sonia, j'aimerais bien ad hedreɣ yid-m deg le privé. Acḥal aya kan d-qqareɣ. Ulac uɣilif, ulac uɣilif, ad hedreɣ yid-m di le privé. Ad am-in-ssiwleɣ, ay d-ḥkuḍ, am d-ḥkuɣ, am d-iniɣ d acu i ilaq ad yettwaxdem. Wallah, c'est une grande histoire. Atan d'ailleurs, ḥkiɣ-as ciṭuḥ i Numidia, il y a 15 jours. Ɛeqleɣ-kem-id, ɛeqleɣ-kem-id. Ḥkiɣ-as cwiya, kemmini, puisque c'est rare. Yerna nekk ur ddiɣ ara, ur ḥdiɣ ara mi s-thedreḍ i Numidia, asefraɣ n targit-im, ɛla ḥsab akken i tt-fehmeɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Sonia, je vais profiter uqbel ad ttuɣ. Le compte Numidia Facebook neɣ Messenger yeɣleq kulci seg wasmi d-tɛedda la tornade-agi-nneɣ. Donc, smeḥt-iyi ma yella tesketbem-iyi-d irkelli la yi-d-tettarum, ur awen-d-ttarraɣ ara. Wellah, ur kcimeɣ ara ɣer-s, ɣelqeɣ-t. Mais toute façon, timlilit ad tili balak azekka, dans l'après-midi. Ad nemlil di lgrup bac ad nexdem akkagi, ad nehder akka gar-aneɣ, akken nexdem ass-nni, tasaɛet neɣ 30 dqayeq akkagi, ad d-fkeɣ ɣef lweqt i yiwen yiwen. Anɛam, akkagi kemmini ad d-temlileḍ yid-sen srid, nekk azekka sɛiɣ snat tedwilin, tadwilt n Nadia ɣef 6, tadwilt n Ḥamid ɣef 9. Ihi ad iliɣ di Radio Numidia. Kemmini ad tiliḍ yid-sen di lgrup Imnezdiyen. Akka, ḥaca les fidèles kan, imekḍiyen ara d-iwalin tadwilt-im. Tanemmirt. Ad s-iniɣ azul i Nasima, lɛeslama-m. Azul a Nasima. Azul, ɛeslama-inem. Azul a Soniya, amek tettiliḍ? Amek tettiliḍ? Swal fell-am i kemmini. Nasima. Alhamdulillah. Yesselmek. Azul a Numidia. Uqbel ad m-d-fkeɣ asawaḍ a Nasima, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Numidia ɣef targit-nni tettargu, lmeɛna-s d akken medden ḥwaǧen-tt dagini. Nettat tettaɛraḍ i wakken ad tinig, ad truḥ ad d-tnadi isallen, ad d-tuɣal, tettali d asawen, tettuɣal-d, meɛna imi tebɣa, twala nettat iman-is di targit amzun akkenni tettinig, ṛṛuḥ-is akkagi tettruḥu, yebɣa ad d-yini belli tesɛa tamasit, une responsabilité meqqren dagi di tmetti, d nettat i f-itteklen lɣaci, wakken ad ilin des changements importants, ad mbaddalent taktiwin neɣ tiswiɛin akkagi di ddunit. D ayagi i tettkukru, d ayen i tugad, i twala di targit-is. Ihi ur ilaq ara ad teɣliḍ, ur ilaq ara ad tfecleḍ, ur ilaq ara ad teǧǧeḍ medden ad kem-sɣeḍlen, imi targit-agi-nni i tettwaliḍ yal tikkelt, tebɣa ad am-d-tini kemmel deg ubrid-im, mazal ḥwaǧen-kem medden, aql-ikem tettwaxedmeḍ i wayen cagi i la txeddmeḍ. Ha-t-an ihi d acu tebɣa ad d-tini targit-im a Numidia. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Sonia, je m'attendais pas, hein, quelle surprise. Yessem, mačči d nekk i tt-id-yennan, mačči d nekkini. Ça me touche. Voilà, mačči d nekk, tagi d lmeɛna n targit-nni-inem. S-iniɣ i Nasima azul. I tikkelt nniḍen, asawaḍ ɣur-m. Azul i Numidia, tikkelt tis snat. Tanemmirt. D asiwel aneggaru, Nasima. Yesselmek meṛṛa dagi i Radio Numidia. Yesselmek, kemmini d asiwel aneggaru, xaṭer 2 sswayeɛ. Ah, mazal sɛiɣ asiwel nniḍen, ulac uɣilif, ad t-id-nernu. Maɛlic, ad nernu sin isawalen. Ok. Kemmel awal-im. As-d-iniɣ kan i Numidia yiwet targit, urgaɣ-tt fell-am déjà. Xir, ncallah. Ɛiwed-aɣ-tt-id, ula d nekk ttuɣ. Sonia. Ula d nekkini ttuɣ. Nniɣ-am-d ttuɣ-tt, teḥkiḍ-iyi-tt-id, ur cfiɣ ara. Ttuɣ-tt, ad tt-id-ḥkuɣ. D lxir. Urgaɣ di ccek-nni axxam akked Sonia Ctiya, ṭṭef llant les escaliers. Llan ddan akken iɛiwed kecmen daxel n uxxam-is, nettat twiya, tenna-yi-d, "Ya yetma ad tkecmeḍ, ya yetma ad teččeḍ ad tesweḍ." Nniɣ-as, "Xaṭi," nniɣ-as, "ur kent-ayiɣ ara." Nniɣ-as, "Lɛibad n tecceḍ akken ar daxel, widak n dihin." Nniɣ-as, "Nekk ur ttedduɣ ara d lɛibad n dihin, kan i d-tafeḍ dagini." Ma axxam-is yeččur d lqut, yeččur d le jus, lgazuz, les gâteaux, yeččur kul d lxir. Tenna-yi-d, "Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teččeḍ." Tenna-d, "Nekk ma widak n lɛali, ma d widak n diri ad ččen." Nniɣ-as, "Xaṭi, mi widak-nni tecceḍ akken tura, diri-ten." Nniɣ-as, "Nekk ur ttedduɣ ara." Nniɣ-as, "Mi ay d-tafeḍ dagi ma ṭṭfeḍ." Nniɣ-as, "Après imir ad dduɣ." Nniɣ-as, "Mi tura pour l'instant xaṭi, uqbel akk ad d-yeḍru wannect-nni akk ḍan akken azay, avant une semaine." D'ailleurs, après, yeḍra win i yeḍran, nniɣ-as, "Tirgit-inu, ffɣeɣ. Ffɣeɣ ttbaḥ d iman-iw." Yeɛni d acu ad d-nini deg tergit-agi, xaṭer tenna-yi-d nekk axxam-nneɣ, axxam-agi-nni ad ččen medden ad swen. Nniɣ-as, "Mi ilaq ad tferneḍ, ad tferneḍ anwa yeččen, anwa yeswen." Tenna-yi-d imir xaṭi, tenna-d nekk ad ččen akk medden da. Anɛam. Hat amek i tt-urgaɣ. Tanemmirt. Targit-agi tesɛa lmeɛna-is mliḥ, nfehm-itt akk. Voilà, d ṣṣeḥ. Bṣaḥ nekkini ɛla ḥsab ayen i fehmeɣ, mi ara teččeḍ, tella lmakla deg uxxam n walbeɛḍ, tella tmeɣra deg uxxam n walbeɛḍ, yebɣa ad d-yini belli nekkini ttarraɣ les besoins n lɣaci, isutiren n medden, uqbel iw nekkini. Yebɣa ad d-yini belli amek ad nini, akukru, aɣbel, yakk ayen iḥwaǧen medden, xeddmeɣ uqbel, mačči nekk, ula d kemmini, neɣ win i yurgan ayagi ɣef walbeɛḍ, tagi d lmeɛna-s. Yettusemma belli tettawiḍ-d imdanen, tettɛawaneḍ-ten, tesɛeddayeḍ-ten uqbel-im. D imdanen i yettɛeddin uqbel, priorité d medden. Daɣenni, amdan-agi, dagi d nekkini, ur ssineɣ ara ad iliɣ égoïste. Ur ḥemmleɣ ara iman-iw. Ḥemmleɣ medden akter. U daɣenni ttḥulfuɣ iman-iw belli yal tikkelt imi ara xedmeɣ kra, ferḥen lɣaci, d nekk ara iferḥen, axaṭer ddiɣ-asen di lebɣi. Donc, mi ara yefreḥ umdan, akken yeqqar Meɛṭub, ma tferḥem, ferḥeɣ yid-wen, ma teɣlim, ula d nekkini aql-i gar-awen. D ayagi i d lmeɛna-s n medden i ixedmen tameɣra, i isetten deg uxxam, u d ayen ara d-yawin tayri, d ayen ara d-yawin tawacult, d ayen ara d-yawin ixeddim. Nessaram ilmend imi tlata isufar-agi-nni, tawacult, la famille, l'amour et le travail, c'est les trois éléments-agi-nni, d widak i yettɛawanen, am akken i d-nniɣ, win i yurgan. Akka, mačči nekkini, kemmini. Donc, l'amour, la famille et le travail, ayagi d ayen ara d-yezzin di tudert-im, ilmend imi annect-agi-nni d ayen i d-ibanen di targit-agi. U daɣen, tameɣra deg uxxam-iw, les escaliers-nni yakk tettwaliḍ, d les frustrations i bɣiɣ ad aččareɣ, s tidet. Ayagi s tidet, aql-i la qqareɣ nekkini, amek i nferru targit-agi, wehmeɣ, xaṭer s tidet ayen akkagi d-nnan, d ayen i ḥwaǧeɣ ad xedmeɣ, meɛna ur t-xeddmeɣ ara, xaṭer yeqqur uqerruy-iw. Yeqqur uqerru, ur zmireɣ ara. Ma ttaxreɣ i ṛṛadyu, ruḥet ay tmeḍlem. L'oxygène, l'oxygène-inem ṛṛadyu, c'est normal. Nɛam. Tanemmirt-im a Nasima. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, xaṭer tella toujours txeddem les cauchemars, teddem fell-as izerman, izmawen, yeɛni ḥaǧa n diri tettargu kan. Xas zedɣent yijnun. Acḥal di leɛmer-is? Tesɛa 17 ans. Sagi tesɛa 19. Donc, c'est ça. Acu tesɛa, acu tettargu? Les cauchemars, les cauchemars. Cauchemar akken sdeɣ, nitni turga, yesded fell-i lyufa, yesded fell-i, yesded fell-i, ma d aṭas kɛed tawwurt. Aṭas acu txerbiḍ akken akk meṛṛa k baba, c'est tout. Ḥayya, ad d-tini telliḍ kemmi neɣ yella baba, sinon ur k-id-tḥekka ara. Sinon ḥaca muḥ, les toilettes, ini-as ur ggaɣ, tini la chasse, ḥaca k-id-tḥekkeḍ ini. Neɣ xaṭer diri-t n terga-inem. La, la, d lxir, ncallah. Ilaq ad tezzi lmelḥ, ad tezzi lmelḥ deg unismis, mi turga kan léopard. Tirga, ouais. Ad tekker, mi d-tekker ṣṣbeḥ, ad teṭṭef lmelḥ, ad tezdi akk akka, ad tḍegger deg unismis, texlifin n uxxam. Anɛam. Ɣer berra. Anɛam. Tagi-nni daɣen. Cauchemar. Tis snat. Tkukra l'avenir, tkukra l'avenir, tkukra unismis l'avenir. Anɛam. Tkukra ɣer sdat. Tugad. Attention, attention. Ala. Non, mačči d ayenni, axaṭer tikwal lmux, la conscience et le subconscient, en fait, mi ara temlilin, mi ara kul yiwen amek yettxemmim. Donc, tikwal, nekkini ad s-iniɣ, nekkini bɣiɣ ad sweɣ aman, mais en fait, deg unismis, dans le subconscient, bɣiɣ ad sweɣ ayen nniḍen, balak, voilà, lḥaǧa nniḍen i yettmenniɣ, twaliḍ ayen nniḍen. Donc, d ayen d-qqareɣ, yelli-m-agi tettkukru ɣer lbak akina. Voilà, tagi tamezwarut, u d les adversaires daɣen, tesɛa les adversaires, iɛdawen d wigini i tugad s waṭas, tugad d acu tt-ittraǧun ɣer zdat. U daɣenni, lecyux-ines neɣ imɛellmen-ines neɣ ur ẓriɣ ara, son supérieur, tettagad-it, u tettagad ad tt-id-iqabel neɣ ad tqabel. Yal tikkelt beqqun imdanen ad sɛeddin la loi-nsen, nettat ur tezmir ara ad asen-tini ala, mačči akken i ilaq. Meɛna tettkukru i wakken ad d-temmeslay, akukru-agi-ines tettawi-t yid-s ɣer targit, ɣer yiḍ, susu, imi ara teṭṭes, u dɣa dinna i d as-d-itteffeɣ ayagi. Tettɛaraḍ i wakken ad terwel. Ihi, nekni ad as-nini belli ilaq ad tḥareb ɣef iman-is, ilaq ad tessufeɣ annect-a deg uqerruy-is i wakken ad d-tuɣal ar ddunit-is, u ad tuɣal ɣer lxedma-s akken ilaq lḥal. Axaṭer lweswas. Tesɛa aṭas n lweswas. Ncallah. Tanemmirt-im. Awal kan aneggaru. Yiwwas daɣen takurga, yetteddu-d fell-i uqjun. Yettazayeɣ, ttazayeɣ, ttazayeɣ, u yaɣ ṭṭejra. Aqjun-nni yeṭṭef-iyi nnefs aqjur-iw iɣeẓẓa-t. Ad tengi akk uqjur-iw idammen. Après ttruɣ, déjà, même mi d-ukiɣ, ukiɣ ttruɣ, ɛeddaɣ ad ḥebseɣ, win ad ḥebsen. Argaz-iw yeqqar-iyi-d, acu kem-yuɣen ɛni, ixdem-iyi-d akka, kker, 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 nekk ur d-kkiɣ ara, ttkemmiɣ akken ttruɣ, azal, des fois 10 minutes, ila nekk ttḥedditeɣ. Mazal amzun d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, kkreɣ-d bɣiɣ ad ḥebseɣ, mais ttḥedditeɣ, akken i s-teqqareḍ, teqqareḍ d ṣṣeḥ, ukiɣ-d akkagi, ukiɣ-d d-ukiɣ. Ttruɣ, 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 armi dayen. Eh ben, tugadeḍ, tugadeḍ albaɛḍ ad kem-yexdeɛ. Tagi meḥsub, tagi d targit, teffeɣ aqjun, yečča aqejjir-iw. Rniɣ akken un mois, yemmut baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Mais c'est crise cardiaque. Voilà. Tagi, yeɛni, lḥaǧa akkagi teddu fell-am, lḥayawan akka i kem-iɣeḍ, neɣ am yekkes afus-im, neɣ am yekkes aqejjir-im. Tagi, ḥaya, tagi, yeɛni, d ayen n diri. Anɛam. Ala, mačči akka i d-qqaren yitran. Mačči akka i d-qqaren wid yessefruyen tirga, qqaren mi ara kem-iqqes neɣ mi ara kem-iɣeẓ weqjun, d ussan imellalen i d-iteddun. D ayen yelhan ara d-yas. Nekk yekkes-iyi nnefs uqejjir-iw, yettingin idammen. Imi ttwaliɣ akken i lemnam, ttruɣ. Ttruɣ, ttɛeggiḍeɣ merra, ttɛeggiḍeɣ akken d ṣṣeḥ. Ufiɣ-d iman-iw ttruɣ, ttɛeggiḍeɣ. Nniɣ min après un mois, imir meskin, ur yuḍin ur yelli, en 2017, ur yuḍin ur yelli. Yekcem ar sbiṭar 2 jours. Nekk lliɣ i Fransa. Wika ruḥeɣ, fukeɣ di lxedma ɣef 12, ɣef 4 ruḥeɣ, ṭṭfeɣ l'avion. Après, wwḍeɣ le vendredi soir, akkagini, le samedi ruḥeɣ ɣer teẓribt, le dimanche, wwḍeɣ. Yaman ṭṭebbat-nsen. Anɛam. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Non, après, mmektaɣ-d imi targit-nni, nniɣ-as, voilà, nnefs uqejjir-iw iruḥ. Ṣafi, d baba-m. D baba-m, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ticki, d win i tessneḍ diɣen, akkagini, akka d baba-m. Yemma-m d baba-m, c'est à gauche et à droite. Anɛam. Tanemmirt-im, Nasima, ɣef usiwel-im, nessaram ddurt i d-iteddun ad tessiwleḍ. Aɣ-d-ternuḍ. Ula d kemmini. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen. Asiwel nniḍen, Farida, azul fell-am, lɛeslama-m. Azul a Sonia. Amek tettiliḍ? Farida si Marikan, lɛeslama-m. Azul a Sonia, amek tettiliḍ, ça va? Labas, i kemmini, kem-yuɣ wara? Ihi, as-iniɣ kan ça va, alḥemdulillah, azul akk i yimsebriden i Numidya. Tanemmirt, as-iniɣ qbel i Clair de Lune ad teffeɣ, ma ulac uɣilif, xaṭer mazal yettuɣal-d ṣṣut sɣur-s. Clair de Lune, di leɛnaya-m, raccrocher. Xaṭer yella aṭas. Ihi, ssarameɣ ad iyi-d-tessiwleḍ yiwwas. Ncallah, ncallah, tanemmirt. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ar tufat. Farida, ihi asawaḍ ɣer ɣur-m. Ya Sonia, nniɣ-am nekkini urgaɣ leɛca. Lxir, ncallah. Teẓriḍ yemma tehlek. Am akken tusa-d, yefselmek, am akken tusa-d à l'aéroport, dɣa tessawel-iyi-d. Tenna-k teẓriḍ, iyi-d-teqqareḍ arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. À la fin, aql-iyi usiɣ-d, iyi-ǧǧan ad d-ɛeddiɣ. Dɣa dduqseɣ-d. Lxir, ncallah, ɣef lǧal corona. Amek, amek, amek? Amek i tenniḍ? Am akken zeɛma nekkini teqqar-iyi-d, tessawaleḍ-iyi-d, tessawaleḍ-iyi, teqqareḍ arwaḥ ar dagi i Marikan, tenna-k tura aql-iyi usiɣ-d, tewweḍ-d à l'aéroport, mbeɛd ur tt-ǧǧan ara ad d-ɛeddiɣ. Tessawel-iyi-d, teqqar-iyi ǧǧan ara ad d-ɛeddiɣ. D lehlak-agi iɣelqen akka tiwwura. Même netta d ass-a tehlek, attan deg wusu. Yemma-s tehlek, acḥal ayagi Ǧamila tettraǧu, mačči Ǧamila, Farida, tettraǧu i wakken ad truḥ ɣer tmurt ad tẓer yemma-s, beṣṣeḥ ɣelqen yakk tiwwura, ulac ansi ara tɛeddi, tewwi-tt deg wul-is, ass kamel tettargu-tt, daymi tettxemmimeḍ fell-as. Oui. Nɛam. D acu, amek ara tessefruḍ tirga-agi-nni, Numidya? Nniɣ lehlak-agi iɣleq tiwwura, donc tiweḍ ɣer l'aéroport teḥbes. Ça veut dire ulac akemmel ad tɛeddi. Donc mazal-itt-in, ma yella tger-d rrwaḥ-agi, mazal ɣelqent tewwura. Nɛam. D aya ara s-d-iniɣ. Nekk ur bɣiɣ ara ad kem-ssagdeɣ, nekk ur bɣiɣ ara ad kem-ssagdeɣ, a Farida, dayma ad ssusmeɣ, ur m-d-qqareɣ ara d acu. Xas ini-d kan a Sonia. Ala, ur bɣiɣ ara ad kem-id-ssruɣ, ur bɣiɣ acemma-k, ad s-nedɛu kan ad teḥlu, ncallah, ad yiɣzif leɛmer-is, u ncallah ad llint tewwura, ad truḥeḍ ad tt-id-teẓreḍ, ad tt-teḥwiḍ, ad tt-tessudneḍ, ad tt-terwuḍ. D aya kan ara m-iniɣ. Ncallah, ncallah. D aya kan ara m-iniɣ, axaṭer nekk targit-agi i d-ḥkiḍ, urgaɣ-tt nekkini, baba ad fell-as yeɛfu Rebbi, Yusa-d, lliɣ di la Suisse, lliɣ akkagi, qqimeɣ, ttwaliɣ tilivizyu. Yusa-d netta lakked yiwen ittili-yaɣ daɣenni, d aḥbib-is, yemmut en 1989. Akka. Umbeɛd usan-d, nniɣ-as: "Acu ken-id-yewwin?" Yenna-yi-d: "Usiɣ-d ad sweɣ lqahwa." Nniɣ-as: "Keččini ad tkecmeḍ, i wagi acu i ixeddem da?" Axaṭer yemmut. Yenna-yi-d: "Wagi d ameddakel-iw, akken ad neddukel." Teẓriḍ belli kukiɣ-d ṣṣbeḥ, yessawel-d gma, yenna-yi-d: "Baba-m ad t-yerḥem Rebbi." Nniɣ-as: "Amek akkagi? Iḍelli lliɣ yid-s, yusa-d yeswa lqahwa deg uxxam-iw, neqqim ad nettqeṣṣir. Donc, yusa-d iwdeɛ-iyi di targit." Kemmini mi d-tenniḍ l'aéroport-agi tebɣa yemma-m ad d-tas, beṣṣeḥ l'aéroport yeɣleq, d kemm i yettxemmimen i wakken ad truḥeḍ ɣer tmurt ad tt-id-teẓreḍ, d nettat i ixaqen fell-am, tebɣa ad kem-twali. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-is, ncallah ad temlilem. Ncallah, d ayagi kan ara d-iniɣ. Ur m-d-qqareɣ ara ayen nniḍen, ncallah ḥaca lxir ara yili. Ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt-im a Farida. Ok, tanemmirt. Ttsellimeɣ akk fell-akent. Merḥba s sslam-im. Ar tikkelt nniḍen. Yesselmek, ṣaḥa, bye bye. Ruḥ di lehna. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣaḥa, bye bye. Aql-aɣ dayen ɛeddant snat swayeɛ-nni. Tanemmirt yakk i widak d tidak i d aɣ-d-iḍefren. Nesseɛya-kem a Numidya, semḥeɣ. Ça va, non, non. Mais c'est un plaisir d'être là avec eux, yid-sen, nefreḥ mliḥ, mliḥ imi ɣ-d-ḥekkun targit-nsen. Nɛam. Ça nous fait vraiment plaisir parce que ils nous font confiance. Voilà. Et moi, j'admire, j'apprécie, en fait, j'apprécie. Tanemmirt. Ferḥeɣ imi nsemma ɣur-neɣ. Ncallah d ddurt i d-iteddun daɣen ad aɣ-d-heggin tirga-nsen, ad aɣ-t-id-ḥkun. Neɣ ma ulac ad d-nas dagi-nni, am akken nemsaɣ tanumi, d nekkni ara d-yawin kra n tirga ad t-id-nessefru. Srid s asawaḍ, kemmini azekka ad d-temlileḍ srid d yimsefliden-nneɣ dagi dɣa deg ugraw n Imnezdiyen. I wakken ad tqeṣṣreḍ yid-sen, nesɛedda tagnit igerrzen yid-m leɛca. Ama s uẓawan i d aɣ-d-tesɛeddaḍ, ama s lehdur-im iḥlawanen, s ṣṣut-im i yesseḥluyen imuḍan, tanemmirt-inem. Ar tikkelt nniḍen, ar azekka di lehna, neɣ ar ddurt i d-. Ar azekka, Sonia. Akka. Ad nemlil azekka di lgrup-nneɣ, donc akken i s-neqqar deg uṣalun-nni-nneɣ. Anɛam. Ad nheggi, theggit lqahwa, heggit latay, ayen tebɣam irkelli. Akka. Donc ad nqeṣṣer gar-awen, yid-wen. Donc, tanemmirt a Sonia i teswiɛt-agi, snat n teswiɛin i tɛedda, ɛeddant am ar yili d dqiqa. Dqiqa. Ur tent-faqeɣ ara irkelli. Anɛam. Ur tent-faqeɣ ara, donc voilà, je sens beaucoup de belles énergies, ad ikemmel Rebbi akka fell-aneɣ. Tanemmirt, tanemmirt-inem, ar tikkelt nniḍen. Nekkini ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teddam yid-neɣ, imi d aɣ-tebɛem. Timlilit azekka di lehna ɣef 6 n tmeddit di tesga Imedyazen, anda tamdakelt-nneɣ Nadia Tilelli ad d-tili deg usihar, tesɛa inebgawen imedyazen, gar-asen Massa Safia Mecpic, ad yili Mass Nafaɛ Cwali, akked Mass Bussad Tugawa, tadwilt ad d-tɛeddi ɣef 6 n tmeddit, ma d agella ɣef 9 n yiḍ, ameddakel-nneɣ Ḥamid Ḥaǧ Muḥend ad yemlil deg ugraw adelsan yid-wen netta akked Mass Smaɛil Ben Ḥemna i yellan d aselway n tesqamut, akkagi timettit tadelsant n la wilaya n Tizi Uzzu. I ssarameɣ d akken ad d-tesfaydim tedwilin-agi, umi ara d-teslem azekka di lehna. Nekk ad awen-iniɣ ttḥadaret akk iman-nwen, iḍ ameggaz, tirga lɛali widak ara yeṭṭsen tura. Ma d wid mazal ttkemmilen, sellen-aɣ di Radio Numidya. Ruḥet ad aɣ-d-teslem di radionumidya.com, aṭas n tedwilin, aṭas n tezlatin ara d-tafem din. Ar tufat.